Так, бу би Михаил Кириллович Скрябин быраата олоробун. Кэргэним Галина Николаевна кыратык би убайбыт туһунан сырдатыахпын баҕарабын. Кини биһиги алта буолан бииргэ төрөөбүппүт. Ийэбит Сидорова Мария Прокопьевна диэн этэ. Горнай Мытаахтан төрүттээх. Аҕабыт Скрябин Архив Андреевичтэн. Дьэ убайбыт туона кэпсиир буоллахха, биһи убайбыт Итии түһүгэр сүрдээх жесткай киһи этэ, барыта хамаанданан иһиллэрдибит, убайбыт дьиҥинэн таххыбакка олоҕо үчүгэй ол оттугайбыт ону-маны толкуйдуур буола кыра эрдэхпиттэн үөрэнэн убайбыт инньэ диэ маннык диэ диэн барыта онон саҕаламмыта. Кини оттон Оскуоланы бүтэрэн баран манна маннык урут икки сыл оскуола кэнниттэн хайаан да үлэлиир этиҥ. Кини оннук манна хотоҥҥо торбос көрүүтүгэр үлэлээбитэ, орон көрүүтүгэр уонна онтон хас сыллаах абатай? 69. 69 сыллаахха Щепкин аатынан тоҕо училище үөрэнэ барбыттара. Элбэх буолбааттары аҕа эриттэн 29 этэ туттарды этэ. Соннук онно барыта үөрэнэн баран манна кэлэн туох Ньурба театрыгар үлэлээбитэ, онно өр үлэлээбит оттон. Оттон кэнники аҕа театрыгар көһөн кэлбитэ. Уонна а то ол онно артыыс быһыытынан артыыс этэ. Ол иһиллэн сырыттаҕына биир балабаанаттан киһи таба көрөн улахан киинэҕэ уһулларга эппит этэ. Онно оттон хас да элбэх түөрт-биэс киинэ быһыылаах уһуллубута. Кочегаар игин, Туман игин диэн кинилэргэ уһуллубута. Оттон кини этэрин курдук күүстээх ханаалаах аҕаҕа ириэккэ күүстээх аналаах этэ. Күүстээх анаатынан олох ыарыыны кыайан киһи буолан оннук барбыта. Уонна улахан спортсмен да этэ. Ол өллө да арыттар күрэхтэһии бөҕөнү күрэхтэһэр хайыыр этэ. Өлүөр диэри куһаҕан ол ыарыынан өллүбүтэ. Ол ыарыытыттан кыра ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан ыалдьыбыта ол ыарыынан. Уонна оннук эпэрээссийэлэнэн баран хос-хос хаста да өлө эпэрээссийэлэнэн киһи буолан ханаата күүстээх буолан барыта ити буолбута. Оттон миэнэ оннук Убайым Михаил Ньурбаҕа үлэлии иһиллэн, онно иһиллэн кэргэн ылбыта Клара Макаровна диэн кыыһы. Вот онтон биир кыыстаах, ол кыыһа куоракка чааһынай тэрилтэҕэ билигин кулгаахтарынан үлэлиир. Аһа, бэйэтэ ол кыыс буолунай үс оҕолонон Это барытын көрөн, сиэнин сиэннэрин барытын көрөн баран хайаабыта. Вот бу баар хаартыскалара. Кыыһын хаартыската, кэргэнин хаартыската. Уонна иһиннэрэ оттон үс сиэннээх. Вот. Оттон билин субат олороллор. Мин Михаил Архиповичы кытта билсиспитим бу кини быраатыгар кэргэн таххарбар. Онно кулуупка игин кэлэр этэ, ээ бу Москваҕа үөрэнэ сылдьар киһи бу уол игин диэн эппиттэрэ, ону танцыга биһээт эдэр ыччат мунньустар буолла бааллар. Аны быраатым киниэхэ майгыннатаппыты майгыннаһаллар. Хай майгыннаһаллар эбит дии диэн буолта. Онно бу танцы туоҕунан радиоланнан барар этэ. Онтон массовай оонньуу бөҕөтө буолар этэ. Онно массовай оонньууга эбиһээт. Туохтааҕым баар этэ. Хотторооһун баар буолар. Холобур, олоппос эккирэтиһиитэ, миэстэ былдьаһыыта диэҥҥэ. Онно мин биирдэ хаалан турардаахпын. Ону үстэ хааллаххына биирдэ штраф диэн буолар этэ. Онно арай мин штрафка түбэһэн хааллым. Ону Михаил Архипович Миисэ хайаата: «Дьэ эн манныгы толор» диэтэ. Бу сыанаҕа таххаҕын, онно туох эрэ куһаҕаны санаан бараҥҥын, дьэ ытаан көрдөр диир. Аны буолла мин «Эс!» диэтим. Тоҕо эбиһээт мин ытыахтаахпыный? Я рыжая, что ли? диэтим өссө. Ону күллүлэр. Мин ытыахпын баҕарбаппын диэтим. Оччоҕуна ырыа дуу, хоһоон дуу диэн чэбили хайыыллар, уларыттылар. Онно ыллаан ыллаҕым дии, биирдии күппүлүөтү дии. Онно ол бастаан билсиспитий. Өссө сораал артыыстатан бараары гынна дии күлсүүбэҕэ буолбуппут эбит. Онно уот барар идэлээх этэ ол саҕана. Аны уот барда да бүтэр буоллахпыт дии. Онтон кэнники туохха этэй Һыбаайбабытыгар дьэ кини тэрийээри дьэ тиийэн кэлбитэ туохтан Москваттан ото каникула да буолар буоллаҕа Ону кэлэн баран дьэ биһигини хаартыска түһэрэн ыҥырыы сурук бэчээттэтии темата гын барыта баар этэ. Онно ол дьэ көмөлөһөн киирэн барбыта. Уонна эбээҕэ ол биһи бастакы туохтар этибит хараҥаччылар этибит бастакы биһи кэргэннии убайдарбыт иннигэр биһи кэргэннии буолбуппут онно оттон онно сүүрэн-көтөн хаартыска түһэрэн хайаабыта онно билсибиппит онтон артыыстары илдьэ таххар этэ күһүн били кустааһын, куобахтааһын игин саҕана. Аны ийэбит буола кыра уолунаан дойдутугар Горнайга барбыт кэм этэ. Биһи иккиэн хаһаайыннаан олорор этибит дьиэҕэ. Аны ол артыыстары көссүү буолла. Аны ол кыргыттардаахтар, кыргыттар Маша, Машаны өйдүүбүн. Маша Степанова диэн этэ дии. Аха. Вот, онно ол куобахтыы баран баран арай куобах аҕаллылар. Мин үйэбэр куобах астыы илик киһи буоллам дии. Тырыта хайыта тутан бараннар. Маны мииннээ диэн бирикээс ыллым. Уонна дьэ буһаран бардаам диэн. Бээ ийэм хайдах гынар этэ диэн бараммын тырыта хайыта холбуут диэн араартаан бараммын буһара ууран кэбистим. Арай баара ууран баран хортуоппуйбун кутан көрдүм арай лапсам суох эбит. Лапсам суох эбит ыламмын эмиэ туох лапсабын оҥорон киирэн бардым. Өссө ол били устудьуоннаан бүтэ иликпин мин. Төрдүс курска ол кэргэҥҥэ таххан бараммын ол кийииттэн олоробун буолла. Онно лапсабын маннык сахалыы лапсаны маннык гынар этибит диэн баран дьэ туохтаан оҥордум. Уонна дьэ остуол бэлэмнээн аһаталаатым дьэ барыларын ону аһаппытым диэнтэн хата хайҕаатылар хайҕанным оо үөрдүм ахан лапсаҥ табыллыбыт диэн үөртүлэр Онон впервые оннук хайаан баран көрсүһүү кэнниттэн дьэ туохтаабыппыт эн-мин дэһэн дьону кинилэри барыларын ыалдьыттатан атаартаан турардаахпыт ол бастакы көрсүһүүлэрбит этэ вот онно бу кини кэпсээбитин кэпсээбэтэ дии убайынан хайдах саһыл бултаабыттарын. Оскуолаҕа иһиллэр. Кини үрдэх бултут булту хара суох олордулар олох кыһыҥҥы тымныыга кыайан өрүү кыайан эрдэн турар тыал тыала эбэт өрүү кыайан эрдэн туораакы хонугу хонон иҥиннээн оннук бултаан улахан булчут этэ булчут диэн буотах азарт диэн туох абылка Мээнэ киһи саһылгыт хайаабат диэбитиҥ дии уонна капкан ииппэт манна урукку кэмҥэ ол кини хайыта саал манна саал суох саал ылбыт киһи улахан этэргэ дылы улуу булчут курдук ахсааныгар киирэн хаалар этэ ону кини оннук өссө оскуола оҕото этэ буттун. Хаһыс кылаас? Манна ол туохха аллар. Бороон Бороон көрүүтэ. көрүүтэ. Онон улахан бааттаах үчүгэй булчут спортсмен дьоннук саныыбын убайбын. Так Михаил юбилейыгар манна Саха театра таххан кини сүрүн оруолга оонньообут Неустроев Куһаҕан тыын диэн испектакли манна Дьөппөн кулуубугар көрдөрөн тураллар. Вот онно оруолун олох үчүгэйдик оонньообута. Бу бу туохха оруолга олох итэҕэтиилээхтик көрдөрөр, көрдөрөн астыннарбыта. Онтон мин бэйэм Саха театрыгар киирэн кини остуоруйаҕа оонньообутун өйдүүбүн. Японскай остуоруйа. Олох таҥаһа-саба туохта наһаа үчүгэй саҥарара иҥэрэрэ. Ону кэннибэр олорор нуучча киһитэ баар этэ. Ол буоллаҕына били бу кини аймахтара киирэн олороллор диэн санныбын оххон баран эппитэ. Кинини беречь надо, ол талааннаах бу артыыс дии-дии эппитин өйдөөн хаалбытым. Онно ол кинини олох ытыскыт үрдүөр илдьэ сылдьыҥ диye. Онон биһи хайаабыппыт испитигэр хайыы Оттон долгуйан бараммыт кырдьык талаанын олох атын да дьоннор лаха көрөллөр эбит, билэллэр эбит диэн үөрбүппүт. Онно буола бу Река диэн киинэтин ситэр устубатахтарыттан наһаа хомойобун. Реканы наһаа сөбүлээбитим. Маннык быстах киинэтин ыыппыттарыгар. Онтон ити кыыс оһолломмото буоллар наһаа үчүгэйдик таххыбыт этэ. Вот. Кочегара даҕаны ити груз 200 даҕаны груз 200-тигэр били вьетнамец оруолун эмиэ бэккэ оонньообут олох. Олох киһи ылынан этэн сымыйаннан тэбиэлээһин игин дьин суох үчүгэй баайдык хайаабыта. Уонна бу туоҕугар эмиэ ити кочегарыгар Олох бэйэтин туоҕунан олох оруолугар киирэн туран. Онтон бастакы киинэтин мин туоху өйдүүбүн. Били Таҥара диэни. Таҥара диэни эдэр режиссер буоларга туох этэй үлэтин көрдөрүөхтээх диэбитэ. Ол уолу онно миигин Таҥара диэҥҥэ уһулла диэн кэпсээбитэ. Вот онтугата эмиэ үчүгэй баҕайы этэ. Дьэ ону эмиэ таба көрөн баран эмиэ кинини оруолларга ыҥыртаабыт буолуохтаахтар. Вот бу кырдьык үчүгэйдик оонньуур киһигин эбит диэннэр. Онон биһиги кинини ол киэн туттабыт. Кыра-кыра фрагменнарын да буоллар ити киинэлэрин көрөттөөбүппүт. Мин Коркина Рейда Федоровна диэммин 2008 сыл бүтүүтүттэн 2010 сыл сааһыгар диэри Көрдөмнөөҕү народнай театрга режиссерунан үлэлээбитим. 2008 сылга кэлээт даҕаны ол сыл бүтүүтэ Саҥа дьыл саҕана ахсынньы тоһуттар тымныытыгар диэбит курдукта оскуолаҕа оҕустар забастовкалара диэн Иван Федосеевич Наумов айымньытын драматын комедиятынан комедия туруорбутум. Онно оттон дьиҥинэн клубка туруоруохтаах этибит да клубпут оччолорго наһаа тымныы этэ. Ол иһин били күн аайы репетицияҕа артыыстарым иһин кэлэллэригэр миэхэ туох диэн сүбэлээбиттэрэ. Наһаа тымныы, ол иһин оскуолаҕа туруордахпына хайдах буолуоҕай диэн. Ол иһин бастакы сүрэхтэниим оскуолаҕа ааспыта. Онно Лидия Яковлева оруолларга эмиэ кыттыыны ылбыта. Мин кинини кытта онно алтыспытым. Онно Лидия Яковлевна Гермогенова оҕустар забастовкаларыгар биир оруолу толорбута. Онно наһаа биһиги кинилиин алтыспыппыт. Кини миэхэ сүбэ-ама буолан көмөлөспүтэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онтон халқы үлэлиирбэр өр баҕайы маннык артыыстарым буллааны аҕыйах оҕустар этэһэм. Ону артыыстарбар били туох ахсааннарынан артыыстарым ахсааннарынан учуоттааммын бэйэм авторскай Кытыл ырыата диэн драма толкуйдаабытым, пьеса суруйбутум. Онно 2009 сыл сааһыгар ыам ыйыгар Кытыл ырыата диэн драмабын туруорбутум. Дьон-сэргэ олус сөбүлээбитэ. Биһиги ити драмабытынан Бастакы Дьөппөҥҥө гастроллаан кэлбиппит. Онно эмиэ дьон Бастакы Чөппөн олохтоохторо эмиэ олус сэргээбиттэрин өйдүүбүн. Мин Александра Яковлевна диэммин. 2014 сыл күһүнүгэр Хаҥалас Иккис Дьөппөн нэһилиэгэр дириэктэринэн анаан үлэлии кэлбитим. Оччолорго баһылык Варламов Андрей Анатольевич этэ. Сүрдээх үчүгэйдик көрсөннөр, үчүгэй баҕайы коллективка үлэбин саҕалаабытым уонна 2022 сылга диэри оттон айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлээн кэлбитим. Вот уонна 2014-кэ үлэлии кэлэрбэр бу Көрдөмнөөҕү норуот театрын төрүттээбит Лидия Яковлевна Гермогенова улаханнык ыалдьан дьиэтигэр ороҥҥо ыалдьан сытар кэмэ этэ. Ол иһин эбитэ дуу оттон сирэй көрсөн кэпсэппэтэх киһим төлөпүөнүнэн эрийэн биирдэ оттон хантан кэлэн үлэлээн эрэрбин ыйыталаспыта. Аһаа, үчүгэйдик кэпсэппиппит, сүбэ-ама курдук эппитэ. Онтон дьэ бу тыйаатырбын наһаа харыстыыбын, долгуйабын, дьэ дьонум үчүгэйдик илдьэ сылдьаҥҥыт үлэлээтин диэн эппитэ. Сөп. Уонна дьэ тыйаатыр эмиэ биир кырдьаҕас артыыһа, энтузиаст, патриот, Сымыртай музейын төрүттээччи Захаров Роберт Константинович кытта билсибитим. Онно биир үтүө сарсыарда кабинеппар киирэн кэлбитэ. Киирэн кэлэн баран олох уун-утары көрөн олорон токкоолоспута. Дьэ, ким диэҥҥиний аатын-суолун, хантан кэллин диэн. Ону эппитим Александра Яковлевна диэммин диэбиппэр эһэгэс гыммыта. Лидия Яковлевна курдук ааттаах эбиккин, Александра Яковлевна. Дьонон үчүгэйдик үлэлиир киһи буолуохтааххын диэн ханна уже ылан алҕаан кээспит курдук буолбута. Наһаа соһуйбутум, оннуттан күлбүтүм. Вот, аха. Оннуттан үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Онно оттон театр режиссерунан эмиэ ол сыл хаҥа үлэҕэ анаммыт Александрова Олеся Викторовна этэ. Онтон кини төһөрө бириэмэнэн оҕотунан туохха оҕо өтөн по уходу баран олорбута. Ол кэмҥэ ким кэлбитэ кини кэннэ Ефремова Феврония Ивановна режиссерунан кэлбитэ. Вот тэтигирдик үчүгэйдик үлэлээбиппит. 2017 сыллаахха нэһилиэкпит үбүлүөйдээх сыла. Онно Күөрдэм кинигэ тахсыытын үлэтэ дьэ кытаанах үлэтэ саҕаламмыта. 16-лаахтан эбитэ дуу саҕаламмыта. Нэһилиэкпит үбүлүөйүгэр кинигэ таһаарыахтаахпыт диэн. Онно ыланнар миэхэ быһа бааччылан сорудахтаабыттара. Культура, нэһилиэк культуратын историятын эн суруйаҕын диэн. Дьэ бабат диэн ыксал буолла. Дьэ бэйэм даҕаны уопсайынан ону-маны хасыһан ааҕарбын, көрөрбүн сөбүлүүр киһи быһыытынан үчүгэй баайытык онтон-мантан дьэ иһин материал баар дьиҥинэн эбит. Онута ыһыллаан, били дэлби ыһыллаан сааһыламмакка сылдьыбыттар. Ону түмэммин чэ иһин бэйэм холбор сөптөөх оҕустук суруйдум дии саныыбын. Онно дьэ историяны, нэһилиэк культуратын историятын хасыһа сылдьаммын наһаа улаханнык сөхпүтүм уонна соһуйбутум. Бу биир нэһилиэктэн сүрдээх элбэх культураҕа үтүөлээх дьоннор олорон ааспыттар диэн элбэх баай киһини булбутум. Культураҕа сыһыаннаах, төбө уопсайынан улуус да культуратын сайдыытыгар, республика да культуратын сайдыытыгар өҥөлөөх, үтүөлээх дьоннор баалларыттан наһаа соһуйбутум уонна оттон ону хайда эрэ били бэйэм проект курдук оҥосторум дуу диэммин бу дьоннор ааттарын хайда эрэ сөргүтэн, кинилэр тустарынан матырыйаал хомуйан Дьопсонун ити өттүгэр үлэ барыахтаах эбит диэн санааҕа кэлбитим. Онно Лидия Яковлевна туһунан дьоннор ахтыыларын бу театр оччотооҕу били агит бригадаттан хааланнаҕа дии туохтарынан түөлбэлэринэн диэн дуу э зоналарынан бооччуларга ол онно наһаа үчүгэйдик дьону кытта үлэлээбитин туһунан бэйэтэ ис иһиттэн бу дойдутун таптыыр киһи дойдутун дьонун таптыыр киһи наһаа үчүгэйдик айымньылаах баҕайытык үлэлээбитин туһунан ааҕаммын сөхпүтүм ахан. Уонна Лидия Яковлевна бэйэтэ олох били психолог диэххэ дуу, дьон дьону сүрдээҕин билэр эбит. Уонна оруолларыгар оруобуна сөп түбэһиннэрэн оруоллары талар этэ диэннэриттэн билиҥҥээҥҥэ дылы ахталлар дьоннор сөп түбэһэр гына оруоллары булар этэ диэн. Вот уонна туох дьонун түөлбэтин дьонун талааннарын бэлиэтии көрөн хоһоон хомуурунньуктарын бэчээттэтэн таһаарбыт этэ. Тоҕуһун хастаахха эбитэ буолла. Билигин ити өйдөөбөппүн. Ол гынан баран ол кинигэ билигин даҕаны баар. Чараас да буолар да брошюра да курдук буолар. Оттон наһаа үчүгэйдик бу хас биирдии дьөппөн киһитэ айар дьоҕурун бэлиэтээн туран сүрдээх үчүгэйдик барыларын характеристикалаан наһаа үчүгэйдик ол кинигэҕэ суруллубут этэ. Мин ону көрөммүн эмиэ наһаа сэҥээрбитим уонна литература сыла быһылаах этэ. Онно литературнай литература сылын арыйар биэчэр тэрийбиппит. Онно бу Лидия Яковлевна хомуйбут кинигэтин туһунан эмиэ оттон ол биэчэргэ ахтан турардаахпыт. Кини, кини хомуйбут материалын ол киэһэ сүрдээҕин туһаммыппыт диэххэ наада. Сөп. Уонна ото 2017 сылга үбүлүөйбүт нэһилиэк үбүлүөйэ үчүгэйдик төрдүк таһымнаахтык ааспыта. Дьон оттон билиҥҥээҥҥэ дылы ахтар саныыр. Икки күннээх ыһыах Уонна то кинигэбит үчүгэй баайдык күн сирин көрбүтэ, бэккэ табыллан, дьон-сэргэ түмсэн, Саха тыйаатырыгар Былатыан Ойуунускай аатынан Саха тыйаатырын сыанатыгар тахсан Күөртээх көрдөмнөр диэн улахан туруоруу, дьүһүйүү турбута. Бу Театрга тахсан оонньооһун диэнтэн бэтэрээнэн дьыала буолбатах, манна сүрдээх элбэх үлэ барбыта. Онно то салайааччыбыт Андрей Анатольевич Варламов өҥөтө улахан. Ону эһэргэ кини бу нэһилиэкпит түмсүүлэрэ, биир дойдулаахтарбыт түмсүүлэрэ көмөлөрө сүрдээх улахан этэ. Дьокуускайдааҕы түмсүүлэр, Покровскайдааҕы түмсүүлэр. Ол санан Наһаа бары ол дьыл олох өрө көтөҕүллэн, бары түмсэн, биир хамаанда курдук үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Үлэтэ оттон ыарахан бөҕө этэ. Ол да буоллар оттон түмүктээх буолбут онтукайбыт. Саха театрыгар буоллар нэһилиэкпит эр дьонноро кыттыылаах тимир уустарын туһунан иккис Дьөппөнтөн иккис Дьөппөн түөлбэтиттэн былыр тимир уустара уһаан тэнийэн олорбут сирдэрэ буолар. Ону краеведтарбыт этэннэр, кэпсээннэр ол өттүттэр эмиэ үлэ барбыта, туспа хайысхалаах үлэ барбыта. Ону бу тимир уустарбыт туһунан туох эрэ театрализованнай туруорукка театрдаах дьон быһыытынан диэн ол санаанан салайтараммыт бэйэтэ көҥүл дьүһүйүү буллаҕа дии туох да айымньынан да туох да буолбатах бу туохха олохтоох үһүйээннэргэ олоҕурбут айымньы аха онно буоллар режиссерунан Александр Васильевич Титигировы кэпсэппиппит Үүнэр көлүөнэ тыйаатырын режиссера, бары Саха сирин дьоно-сэргэтэ бары билэр киһилэрэ буолуохтаах. Александр Васильевич Титигиров олох Дьөппөҥҥө көһөн тахсан кытаанах репетициялэр, аны туран бу айымньыга бирээмнэ хас этэй, биэһинчэ дуу, алтуонча дуу эр киһи оонньообута. Улахан саастаах сэттэ уонтан тахсыбыт эр дьоннортон хаҕалаан бэһис-алтыс кылаас оҕолоро уолаттар кыттыыны ылбыттара. Саал тобус толор этэ. Аһаа. Уонна дьэ бу Хамыртай сиригэр, Дьөппөн сиригэр Тыгын Дархан Эһээтэ дэнэр дуу, барсыга этэрим буолуо. Дойдууһа Дархан үөс үөстэрэн үөскээн тахсыбытын туһунан үһүйээн баар эбит олохтоох номох. Ол онно онон саҕаламмыта. Онно дьэ биһи театрбыт кырдьаҕас артыыстара бу Роберт Константинович Харап, Степан Дмитриевич Бөтүрүөп, уонна ити Руслан Иванов, Руслан Петрович Иванов кирдик кырдьаҕас артыыстарбыт кыттыыны ылбыттара. Дьэ ол да буоллар, хомойуох иһин, ол спектакль билеттан баар айыылар көҥүллээбэтэхтэрэ буолуо диибин. Соһуйуохпут иһин, камераҕа уһуллубатах. Видеозапись диэн отой суох. Хотя биһиги ол биэчэргэ телевидение ыҥырбыппыт. Кинилэр буоллаҕына телевидениелар кэлэн бараннар саҕаланыытын эрэ устубуттар, то били торжественнай чааһын уонна бүтэн баран хаалбыттар. Ону биһи онно кинилэри хонтуруоллуур солобус суох буоллаа дии, бааллар да бааллар дии сылдьыбыт, уһулбуттара буолуо диэх курдук. Ону оччолорго буоллаҕына Дэнник видео уһулааһын иһин диэн улаханнык төбөбүтүгэр киирбэккэ сыртаҕа дии. Бу билигин видеота суох ханна даҕаны барбаппыт барыта видео видео диибит дии. Ону оччолорго ким да оннук хайаабатах, кыһаллыбатах дуу, билиэти көрөн били хонтуруоллаабатах дуу дьэ. Уопсайынан уһуллубакка хаалбыта. Ол да буоллар любительскай били телефон камератыгар уһулбут видеолар мөлтөх тоһоҕос хаачыстыбалаах буолларыттан уһулбуттарын син буламмыт сохрани гынаммыт ютубка хаалларбыппыт, бэйэбит сайтпытыгар эмиэ хаалларбыппыт. Онно иһин дьоннор көрбүттэр этэ кэлин эмиэ тоҕоостоох түгэннэргэ таһаараммыт, ханатаммыт дьоҥҥо көрдөрөбүт. Вот онно уоннаттан ол дьыл 2017 сыллаахха театр үбүлүөйэ буолбута. Онно нэһилиэк депутаттара олохтоох дьаһалта өйөөн Лидия Яковлевна аатын театрбытыгар иҥэриэххэ диэн дьаһал таһааран театр үбүлүөйдээх киэһэтигэр хайаабыт аата иҥэриллиитэ буолбута. Манна оҕолоро Лидия Яковлевна оҕолоро иҥ кэлэннэр биэчэргэ үрдээҕин долгуйан тураннар махтаммыттара уонна оттон кини аатынан театральнай күрэҕи тэрийэргэ улууснай дуу, улуустааҕы дуу, республикатааҕы да туора күрэх буолан тэнийэрэ эбитэ буоллар диэннэр баҕа санааларын эппиттэрэ. Оттон билигин билигин буоллаҕына мин театрбар үгүс ситиһиилэри баҕарабын, айымньылаах үлэни, туох туох этэй күндү дьоммут, бэтэрээн артыыстарбыт өссө даҕаны уһуннук олордуннар, аттыбытыгар баар буоллуннар. Кинилэр баар буоланнар кинилэр күүстээх санааларынан, кинилэр бэриниилээх үлэлэринэн бу тыйаатыр күөрдэмнэр дуо диэн баччааҥҥы лыаһын ааттата сылдьар. Онон күндү артыыстарбар баҕарабын үтүө кытаанах доруобуйаны, уһун үйэни уонна оттон куруук аттыбытыгар сылдьаҥҥыт өйөөн, сүбэлээн-амалаан хайаан үтүө санааҕытынан салайтаран алгыс тылгытын тиэрдэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Мин 2015 сыллаахха бу народнай театрга кэлэммин үлэлээбитим. Манна бу 2015-тэн 17 сылга дылы үлэлээбитим. Ол кылгас бириэмэҕэ үлэлиирбэр үлэ бөөтүн көрсөн үөһээ үөһэ аллараа түһүү бөөтө буолбутум. Дьэ театрга кэлэн баран үлэ үлэ үлэбин буоллаҕына то конкурстарынан хаҕалаабытым аан бастаан кыракый көөчөөн көрдөргө сааскы сирэйдэргэ Майатааҕы сааскы сирэйдэргэ кыттыбыппыт артыыстарбын барытын кытта билсэн миэхэ хаамай күүс-көмө бэйэлэрэ артыыстар буолбуттара Степан Дмитриевич, Дмитрий Николаевич, Николай Николаевич, Роберт Константинович Одьаха сүбэ-ама буоланнар миэхэ бэйэлэрэ сүбэлииллэр этэссэ. Маннык театрга народнай театрбытыгар маннык буолбута диэн иһинчэ сүбэ-ама бөҕөтүн биэрэн миэхэ хайда эрэ били харахпын арыйар курдук этилэр. Онон булан оттон ити кылгас да бириэмэ буоллар кинилэри кытта алтыһаммын, үлэлээммин үлэм оттон иһин тахсыылаах курдук буолбута. Аан бастаан 15 сылтан саҕалаан 16 сыллаахха ол үлэ 15-кэ 16-ҕа үлэлии сырыттахпытына өссө Степан Дмитриевичпыт саас март ыйга ити Тойон кыылыгар ыҥырыллыбыта. Ону биһи үөрэ-көтө оо дьэ олох киинэ уһулла бараан буоллаҕа дии диэммит өссө хайаабыппыт артыыстар да үөрбүппүт бэйэбит киинэ уһулла баран эрэр курдук санаммыппыт. Аан бастаан таҥас улассабыт диэн кэлэһиллибиттэрэ. Онон мин буоллаан оттон народнай театр буоларын быһыытынан кыра да буоллартан таҥастаах этим. Ол буоллаан таҥастарбыттан улассыбытым. Уонна буоллаана улассан дьэ биһи таҥаспыт экспонаттарбыт дьэ киинэ уһуллар буоллулар диэммит үөрбүппүт аҕай. Онтон Степан Дмитриевичпытын олох көрөннөр олох Степан Дмитриевич эмиэ олох уһулла барар диэннэр хайааннар олох биһи олох вообще санаабыт олох көтөҕүллэн бэйэбит народнай театрбыт артыыһа дьэ киинэ уһулла баран эрэр диэммит наһаа үөрэммит оттон олох үөрэ-көтө атаарбыппыт. Аны Степан Дмитриевичпыт март ыйга баран баран олох хас эмэ нэдиэлэни быһа уһулла баран сүтэн хаалар этэ. Онтон дьэ Тойон кыыл киинэ уһуллан эрэр диэн оттон итинник Тойон кыылга главнай оруолга оонньоон эрэбин диэн оттон биһиэхэ олох хас хардыытын барытын кэпсии олорор этэ. Оттон да биһи үөрэр эрэ буоллахпыт дьараахтан. Оннук сылдьаммыт оттон үлэ үчүгэй бааты үлэлээбиппит уонна оттон хаамай театрга үлэлии сылдьан ахтыахпын баҕарабын уонна ити Анже Алексеева Анжелика диэн эдэр кыыс олох наһаа үчүгэйдик ис дууһатыттан бу театрга таттаран бу главнай роллары бытыар иһин наһаа үчүгэй оонньообута бу күөртэх күөртэх күөрдэмэ буоллаҕына 2017 сылга туруорарбытыгар кини обраһын наһаа үчүгэйдик биэрэн туран олох ис дууһатыттан оонньообута ону мин эмиэ наһаа бэйэм даже олох халлыбытым Уопсайынан, бэриниилээхтик дьон бөҕөтө били ол күртээх көрдөммүтүгэр кыттыбыта. Оскуола оҕолоро оскуола оҕолоро игин уолаттар, эдэр оҕолор, ити начальнай кылаас уолаттара игин бары кыттаннар наһаа үчүгэй олох биэһэн эр киһилээх театрализованнай представление буолан оттон Дьүһүйүү, күөртэх күөрдэм тимир уустарын туһунан туруорбуппут Саха театрыгар ити кулун тутар 17 чыһылатыгар. Онно отто биһиэхэ ити Титигирэп Александр көмөлөспүтэ. Андрей Анатольевич олох Титигирэби ыҥыран ылан олох күүс-көмө буол диэн эмиэ миэхэ оттон ынырык күүс-көмө буолан Александр наһаа үчүгэйдик көмөлөспүтэ. Мин Александр эссе дьиэбэр олоппутум. Олордоммун олох түүннэри-күнүстэри дьүһүйүүбүтүн ырытыы бөҕө буола. Манна дьоннорбутун, артыыстарбытын барытын репетициялаан баран даже түүннэри олорон эрэммит дьүһүйүүбүт туһунан олох кэпсэтэн олох түүннэри хайааммыт оннук ити олунньу кулун тутарга бэлэмнэммиппит. Уонна итинник улахан дьүһүйүү турбута. Уонна оттон театрга үлэлиирбэр буоллаҕына стендэ оҥотторбутум бу өйдүү саныы оттон театр иһин биир историялаах хаһан саҕаламмыта хаһан туоҕа барыта биллиэхтээх диэн тураммын улахан стендэ оҥотторбутум уонна былаан оттон эмблема эмблема театрга баар буолуохтаах диэммин эмиэ оттон эмблеманы оҥорбуппут онно хаамай оттон сүбэһитинэн амаһытынан эмблемаҕа. Раиса Михайловна Алексеева буолбута. Бу таҥара дьиэтин кини уруһуйдаабыта. Уонна буллаҕына оттон Галина Ивановна Иванова. Ити Лидия Яковлевна бэйэтин улахан кыыһа күүс-көмө буолбута ити эмблемаҕа. Уонна буллана ити сылдьарым народнайга народнай театрга үлэлиирим тухары уонна народнайгын көмүскүүгүн диэбиттэрэ. Онно эмиэ олох баттаҕым тура-тура били ыһыппыта диэххэ дуу. Народнайбын Кэччэгэй кэриэ оһох диэн драманнан Анифадис Иванович Сопронов драматынан Кэччэгэй кэриэ оһох диэн драманы туруоран көмүскээбитим. Онно буоллаҕына Пономарев Николай Николаевич уонна Матрена Егоровна кэлэн туппуттара. Хамыыһыйа бириэмистэ буоланнар кэлэннэр үчүгэйдик тутаннар ити ыам ыйын сүрбэһэттэ дьыалата кэлэн туппуттара көмүс. Онон үлэлиирим тухары адьаха элбэх үлэҕэ хайаабытым буккуллубутум диэх үлэҕэ тиксибитим. Вот. Оттон үлэлэрим ситиһиилээхтэр. Ону буллаҕына бу ол Саха театрыгар театрыгар выступайдаабыппытыгар ол сыл буолла декабка творческое достижение года буолбуппут. Бу маны буоллаҕына Саргы түһүлгэтигэр туттарбыттара декаб ыйга. Вот. Онон бу народнай театрбытыгар улахан ситиһии буолар. Вот. Дьэ итинник уонна оттон хаамай оттон ситиһиилэрэ диэн оттон Саха театр бу дэриэбинэҕэ баар народнай театр Саха театрыгар киирэн выступайдаабыта эмиэ наһаа үчүгэй үөрүүлээх. Онон буоллаҕына бу юбилейдааҕы сыл народнай театрбыт 25 сылынан баҕарыам этэ өссө даҕаны артыыстара элбии турдуннар, үлэлэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ көстө турдун, таһаарыылаах буоллун үлэлэрэ. Оннуттан бары үчүгэйи баҕарабын. Дьэ, күөттээх күөрдэмнэр диэн бу улахан дьикти театрализованный дьүһүйүү буолбута. Бу дьүһүйүүнү оттон миигин, миигин бу Александра Яковлевна ыҥыран бу бу народный театрга биһиги это бу юбилейдаах дэриэбинэ юбилейдаах ыла диэбит онно миигин ыҥыраннар бу күөттээх күөрдэмнэр диэн театрализованный дьүһүйүүнү туруорарбар ыҥырбыттара. Онон то биһиги онно бу Виталий Власов музыкатынан уонна Николай Петров ити театр танца оркестрынан кытары бииргэ тэҥҥэ үлэлээппит. Уонна оттон биһиги бу народный театр бэйэтин күүһүнэн бу өссө ону кытары биһиги оскуола оҕолорун түмэн барда эр дьоннор этилэр. Оны эр дьоннор буоллаан ол аата где-то примерно 100 бу анаан көрүҥҥүтү деревняттан почти 100 киһи. Бу эр дьон оонньообута олох манны манны тыына даҕаны олоҕатын этиһэр тыынныын эр дьон дьайыыта, эр дьон тыына. Онно буола бу биһи Саха театрыгар оонньооппут, онно Саха театрын дьэ олох долгуйан туран би онно мин онно бу дьэ бу биир нэдиэлэни быһа бу хонхотаммын олох дьэ сарсыарда тураммын дьэ туран баран клубка тиийэбин клубтан буланан оскуолаҕа барабыт ол спортзалбытыгар дьэ бастаан оҕолору онтон эбиэттэн киэһэ үлэлээн кэлбит эр дьоннору дьоннору кытары үлэлээн үчүгэй баатык тахсыбыта. Онно мин хаамай махтаныахпын баҕарабын диэн тоҕолор биһи кулуубу үлэһиттэригэр бу кинилэр күүстэринэн, көмөлөрүнэн, өйөбүллэринэн уонна бу хоноһуппут ыалым Мария диэн этэ быһыылаах таатыгар мен улаханным махтаным то хайдары маннык бу биир мин кинилэр бу дэриэбинэни кытары бу дьэппини дьэппини кытары хайдары уруургуу аймахты курдук буолан хаалбытым икки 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 бу биир нэдиэлэ хоноһуппар уонна хайдары бардааны бу Хайдары миэхэ сүбэлээн, амалаан, баҕар маннык буоллун, баҕар маннык буоллун диэн көннөрү дьоннор даҕаны бу эр дьоннор даҕаны өттүлэриттэн синнигэ этиилэр бааллар этэ. Онон наһаа үчүгэйдик үлэлээн, үчүгэй баатык бу народный театр кытары алтыһан үлэлээбиппит. Онон онон олох үчүгэйдик саныыбын. Уонна буоллаан оттон самое главное буоллаҕына бу спектакль бу Саха театрыгар көстөн, улахан киэҥ түһүлгэҕэ бу Саха театрыгар көстөн, биһиги бары даҕаны сүргэбит көтөҕүллүбүтэ уонна олох үчүгэй. Чахчы театрализованный дьүһүйүү буолбута. Бу бу манна ханныктаҕына бу бу пакаһа маннык бу сүүс киилээх дьонноох ол хаҕына уох этэ, онон буолан да олох күүстээх дьэ күөрдэмнэр чахчы дьэ би бары онно күүспүтүн уохпутун көрдөрбүппүт дии. Ыһы уонна улахан махталбын тириэрдэн бу нэдиэлэни быһа ол хоноһуппут ыалым Феврония Ивановна уонна кини Кузьма диэн убайыгар улахан махталбын тиэрдэ отто кинилэр миигин аһатын сиэтэн, иһирдээн, кулуупкалары иһирдээн, төттөрү-таары киэһээҥҥи репетиция холобура ардыгар 11, 12 диэкки бүтэр этэ онно дьэ бар иккиэн ол туохтааммыт дьиэбитигэр баран все бар чайдаан баран утуйан хааллыбыт онон махталбын тиэрдэбин улахан кинилэргэ дьиэ кэргэттэргэ. Уонна уонна тобой кыдьаппыны кытары миигин сибээстиир Владимир Егорович Адамов. Онто кини отон бу дойдуттан төрүттээх уонна то биһиэхэ 1990 сыллаах Ньурба театрыгар артыыһынан кини миигин үлэҕэ ылбыта. Оннуттан кини бэйэтэ олох бэһиэлэй олох сүбэ киһи диэн саныыбын билиҥҥээҥҥи уонна директор быһыытынан даҕаны олох үчүгэй киһи этэ. Оннуттан кини бу миигин бу үөрэттэрэн 1996 сыллаахха үөрэххэ киллэрэн баран бу колледжын саҕалаан мин билигин бу күн бүгүнүгэр дылы бу үлэлии хамсыы сылдьабын онон буолан бу Владимир Егоровичка мин махталым улахан муҥура суох онон оттон бу кини курдук дьоннор баар буоланнар бу биһигитини культура эйгэтигэр киллэрэн үөрэтэн такайан мин билигин бу маннык ман диэтэххэ Саха Республикатын искусствон түлээ диэтэрэ буолар үүммүппэр мин Владимир Егоровичка махталым улахан. Бастатан туран мин театрбын Күөрдэннээҕи народнай театры Лидия Яковлевна Гермогенова аатынан театрбытын итиитик истиҥник үбүлүөйдээх сылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна элбэх көрөөччүлэри, сүгүрүйээччилэри баҕарабын. Артыыстарбыт тупса, сайда турдуннар диэн уонна эдэр ыччат да буоллун, оҕолор да буолларынан уопсайынан нэһилиэк дьоно барыта бу театр туоҕар артыыс, народнай артист идэтин баһылыыра буола кыра оттон саҕалаан маннык театрга сылдьара, алтыһара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна бэйэм театрга туох сыһыаннаахпын кыратык кэпсиир буоллаххына мин 2001 сыллаахха аҕа библиотекарь идэтин баһылааммын үлэлии кэлбитим. Ол кэлэрбэр ким Дмитриев Иван Николаевич эмиэ хаҥа режиссерунан ананан кэлбитэ уонна Новгородова Надежда Николаевна диэн хаҥа директор эмиэ ананан кэлбитэ. Бу үс киһи хаҥа үлэлии кэлбиппит. Ол үлэлии кэлэрбитигэр буолла мин бастаан сразу театрга оонньоон киирэн кыттыһан киирэн барбатаҕым. Эдэрим да эбэтэ этэ уонна туох симик туох этим улаханнык саҥарбат элбэхтик туохтаабат да эдэр киһи буоллаҕым урут оскуолаҕа да үөрэнэ дьоммун хаҥа тэҥэтэ суох киһи этим ону буоллаҕына бу директор даҕаны режиссер даҕаны бу боростуой кулууп тэрээһиннэригэр инсценировкаларга иҥкытын спектакльлэргэ иҥкытын диэн этэ сатыыллар этэ даҕаны улахаҥҥа уурбат этим ону буоллаҕына бастаан сыстыым диэн эти Компьютер диэн урут дэриэбинэҕэ мээнэ суох буолла. Оскуола эрэ баар, администрация эрэ баар. Ону биһиэхэ кулууп иһигэр библиотека эрэ баар этэ. Ити Уляна Тарасовна Протодьяконова диэн мин иннибинэ үлэлии сылдьыбыт библиотекарь проекка кыайан ол компьютер ылбыта. Ол иһин били сценарий бэчээттээн таһаарар этибит. Олору бу кинигэни талабыт, ол кинигэттэн биһи барытын бэчээттиибит. Эмиэ үлэ этэ. Ол бэчээттээн баран били артыыстарга спектакль репетиция тутталларыгар диэн туохтубут элбэтэн биэрэр буолаппычы бэчээттээн. Оннук көмөлөһөр этим. Уонна туох ыһыахха олоҥхону туруора сылдьыбыттара. Ону өйдүүбүн, ону туох ол ыһыах буолуор дылы туох олоҥхоҕо таҥастарын уонна мааскаларын оҥорорбун өйдүүбүн. Ону мааскалары папье-машеннан ыһылай хүрбэ хүрбэ биэс абааһы мааскатын оҥорорбун өйдүүбүн. Ол кэнниттэн онтон аадьу туохтаабыппыт Аал диэн Иван Гоголев спектаклин туруорбуттара. Ким Иван Николаевич туруорарыгар онно биир кыра оруол баар диэн ыҥырбыта, онтука толох сүрүн оруол эбит. Кыыс оруолун оонньообутум, ону аатын эмиэ өйдөөбөппүн гынан баран ол туохха улахан туох этэ. Бары эдэр ыччаты, уопсайынан нэһилиэк дьонун барытын түмэр туох улахан спектакль этэ. Кыра оҕоттон саҕалаан кырдьаҕаска тиийэ, онно манна ханна эрэ сказка курдук, остуоруйа курдук туохтаах этэ. Жанрдаах үрүҥ эһэ диэн туох диэн били. Чучунаа диэн. Онно мин күүһүм буоллаҕына оруолум кыыһа туох аал уоту маныахтаах, харабыллыахтаах. Ону буола кини чучунааҕа албыннатан уордара кэмиһэр. Уонна ол уордарбытын били норуотуттан туох көрдөһөн баран аал уот дьон хаамай тымныы дойдуга, хоту дойдуга хаамай туохтара буоллаҕа дии, туохтара итэҕэллэрин курдук көрөллөр, ону мин уордара кэмиһэн бараммын бэйэбэр тиийинэбин диэбит курдук. Ону бастакы туохха ыһыанаҕа тахсыбыт дьоннор тугу да сатаабат буоллахпыт дии. Ону бэйэм саастыы эмиэ эдэр ыччат бөҕөтө кыттыбыта, подругаларым миин оонньообуттара, дьүөгэлэрим, кылааһынньыктарым, үөлээннээхтэрим. Онно буоллаҕына кини биһини үөрэтэр Иван Николаевич үөрэтэр ол холоро бээҕин быһаҕынан анньынан баран сразу сууллан түспэт буолан эмиэ сатаабаккын ону эмиэ технологиятын үөрэтэр сыана эмиэ кыра буоллаа дии ону били туохха үөрэтэр ыраах баайтан били сүүрэн кэлэр курдук туоҕун эмиэ зигзагынан сүүрэн кэлэҕин оннук уонна бу кыра баайдык хаҥарабыт дьоно буоллаҕына эн сибиги оруолгар сибигинийэн да саҥарар буоллаххына бүтэһик ирээккэ олорор кырдьаҕас киһи эн хаҥараргын истиэхтээх диэн эмиэ үөрэтэр этэ оннук ол бастакы опытпыт диэн ол буолар ол аалуот онтон буоллаҕына хараҥа тыкпыт сырдык диэҥҥэ ийэ оруолун оонньообутум Онно эмиэ Иван Николаевич туруорбута. Онно Саха театрыттан хайдах улахан артыыстар кэлэннэр көрбүттэрэ, дьүүллээбиттэрэ, сыаналаабыттара уонна били бэйэлэрин мненияларын эппиттэрэ ол туох кэнниттэн. Спектакль кэнниттэн онно буола миин ийэ ийэ оруолун наһаа современнай туох баайы били былыргы ийэ оруолун биэрбэтин диэннэр туох сэмэлээбиттэрэ. Тоҕо диэтэргин били туох кинигэтигэр хайдах сурулла сылдьар даҕаны оруолна биһи оннук били биэрэ сатаабыппыт ону буоллаҕына оннук буолбатах. Былыргы ийэ хайдах даҕаны оҕону били чанчыктыыбын, хайыыбын, мөҕөбүн, таһыйабын оннук былыргы дьоннор оҕолорун таһыйбат, чанчыктаабат эн курдук инник туохтаабат, сэмэлээбэт этилэр диэннэр туох биэрбиттэрэ, сүбэ-ама биэрбиттэрэ. Вот. Онтон «Соһуччу үөрүү» диэн спектакльга эмиэ дьадьаҥы кыыс оруолун оонньообутум. Ити уже саҥа кулуупка этэ, онно ким туруорбутун эмиэ бу диэн өйдөөбөппүн. Онтон буоллаҕына режиссердарбыт хас да режиссер уларыйбыта. Ким Коркина Рейда Федоровна диэн билим Миронова кини кэлэн эмиэ режиссердуу дьыбыта эдэр киһи. Онно буоллаҕына Кэрэ кытыл диэнигэр испиктээкилигэр кыыһын куттубута. Уонна туох мин бэйэм театральный эмиэ кружоктаатым кукольный гостя у сказки диэн. Үһүс класстары миэхэ биэрбиттэрэ оскуолалар. Ол үһүс класстары эмиэ хас да хас субуота эмиэ кэлэн дьарыктаналлар этэ. Ол оҕолору эмиэ улууска таһааран Покровскайга эмиэ туохха кытыннарар этибит инник инсценировка остуоруйалар туруораммыт онно эмиэ Иван Николаевич эмиэ көмөлөһөр этэ. Ол оҕолорум ол ким рейдэ кэлэригэр уже улаатан ахсысыйын класстар этэ. Онно ол кини испиктээгэлэр эмиэ бары чисто бары оонньообуттара, наһаа үчүгдүк оонньообуттара. Уже били улаатан эмиэ ыанаттан куттаммат бэлэм оҕолор буолан тахсыбыттар диэн наһаа үөрбүтүм. Так, онтон ким кэлэ сылдьыбыта Екатерина диэн эмиэ режиссер баар буола сылдьыбыта биир кэми быстах бириэмэ үлэлии сылдьыбыта ол үлэлииригэр эмиэ тутуохта испиктээкилгэ кыттарбын бу дьиэни өйдөөбөппүн гынан баран мин учууталлар уопсайдарыгар олоро сылдьыбытым ол олорор бириэмэҕэр бириэмэбэр эмиэ ол Екатерина диэн режиссера кэлэ аттаҕын эмиэ кинини миэхэ олордубуттара ону бииргэ олоро сылдьыбыппыт онтон кини кэнниттэн быһалаах Алексей Криговорницын диэн эмиэ режиссер үлэлээн барбыта, ол онно үлэлииригэр «Булут буолбут таптал» диэн спектакль туруорбута, онно эмиэ кыыс оруолун оонньообутум. Онтон куоракка ол бириэмэҕэ эмиэ куоракка киирэммит эмиэ туохха Кулаковскай туоҕар норуот дьиэтигэр киирэммит эмиэ спектакль туруорбуппутун өйдүүбүн. Только ол аатын да тугун да өйдөөбөппүн эмиэ биир кыыс оруолун оонньообутум. Онно буоллаҕына ол саҕана кулуппут тоҥон турбута. Ол иһин туохха оскуола актовый залыгар наар репетиция диирбитин өйдүүбүн. Уонна ким Дмитрий диэн эмиэ эдэр уол режиссердуу кэлэ сылдьыбытыгар туох эрэ яблоня олордор чүөчэ туһунан Саха сиригэр олордор чүөчэ туһунан эмиэ спектакль туруора сылдьыбыта. Онно эмиэ карикатура оонньообутум. Уонна туох Степан Ефремов «Куорат кыыһа» диэн спектакль манна Дьөппөҥҥө уонна манна улууска эмиэ Покровскайга туора күрэҕэр эмиэ кэлэн кыттыбыппытын өйдүүбүн, онно куорат кыыһын оруолун оонньообутум. Так, онтон кэнники бу Феврония Ивановна Ефремова, Алиса Викторовна Александрова игин туох режиссердаабыттара, ону ол эмиэ кинилэргэ эмиэ оруолларга оонньообутум быһалаах, ону үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Ол кэнниттэн Токарики эмиэ инсценировка ити театртан таһынан инсценировкаларга туохтарга эмиэ кыттар этим. Уопсайынан театр туга диэн туох биһи олох үлэбит курдук киэһэ аайы аҕыс чаас буолла даҕаны репетицияҕа барар этибит. Ол биир спектаклы туруораарыбыт биир ый, икки ый репетицияланар этибит. Онно ол репетициябитин ээ спектакльбитин туруорар күммүтүгэр киһи бөҕө кэлэр этэ. Ол киһи бөҕө кэлбэтэҕинэ биһи наһаа хом санаалаах буолар. Бу икки ыйы быһа репетициянан хордоноҕун онтон ким да көрө кэлбэт диэн эмиэ киһи наһаа туохтуур этэ, хараастар этэ. А так буоллаҕына бу туохха театрга сылдьыбыппын наһаа туохтуубун, үчүгэйдик саныыбын. Бу биһи артыыстары кытта артыыстар биһини эдэр туохтары эдэр оҕолору олох туохтарын курдук оҕолорун курдук илдьэ сылдьаллар этэ, наар наһаа сүбэлииллэр этэ, гастролларга барар этибит, бииргэ бырааһынньыктыыр этибит. Туох эргэ кулуупка театр юбилейа буолбутун эмиэ өйдүүбүн. Ону курдук үчүгэй баатык, бэһиэлэй баатык наһаа үчүгдүк сылдьыбыппыт. Онон ити оҕолору, эдэр ыччаты, нэһилиэк дьонун эмиэ театрга эмиэ кыттыһын туохтаан диэммин эмиэ ыҥырабын. Биир өссө сүрүн ыарахан ыараханы көрсөбүт диэн буоллаҕына, биһиэхэ театрбытыгар костюмер уонна художник-оформитель диэн суох ээ. Ити боппуруос олус олох биһиэхэ сытыытык турар. Тоҕо диэтэххэ оттон һин биир соҕотох режиссер итини барытын кыайар олох уустуктардаах буолар. Аһа, онон буоллаҕына Оттон итинник бу костюмер уонна художник-оформитель диэн баар буоллаҕына бу уопсай эн спектакль туруорар булахана сыалай уопсай хартыына тахсар буоллаҕа дии. Онон соҕотох киһиэхэ олус ыарахан. Аһа, ону баҕар оттон кэнники даҕан бу инники бу кэлэр кэмнэргэ оттон баҕар костюмер или художник-оформитель диэн штат таххара буолар диэн наһаа баҕа санаалаахпыт. Аһа, ити оттон уонна Холобура таҥас ол иһин били художник-оформительбыт, костюмербыт суох буолан дьоҥҥо онто кимтэн эрэ көрдөһөн, онтон көрдөһөн дьэ бу баһаалыста манна миэхэ ырбаахы этэрин биэриэн дуо диэн олох көрдөһөргө эмиэ ыараханнардаах буолар. Аһаа, уонна оттон сыананы киэргэтиигэ эмиэ художник-оформитель суоҕа олус ыарахан. Ол испиктээкилгин туруора сылдьаҥҥын ол сыанаҕын эмиэ токкуйдуох суоххун наада, дьонуҥ таҥастарын токкуйдуох суоххун наада. Дьэ онон хайда эрэ ити ити проблеманы уопсайынан быһаарарбыт буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. 2017 сыллаахха биһиги театрбыт Хүрбэ сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбиппит. Олус киэҥник, далааһыннаахтык диэбиккэ дылыттан наһаа үчүгэйдик бэлиэтээн ааспыппыт. Бу манна биһиги ыраахтан, чугастан буоллар доҕотторбутун, бу театрга урут оонньуу сылдьыбыт бэтэрээннэрбитин уонна араастан норуот театрдарын артыыстарын, салайааччыларын эмиэ ыҥырабыт. Биһиэхэ оттон куруук Өктөм Нөмүгү, ити Майа Көөчөөн көрө театрдар куруук аһаа кэлэннэр ыалдьыт буолааччылар. Аһаа, онно буоллаҕына наһаа үчүгэйдик итинник бэлиэтиибит. Быйыл буоллаҕына 2000 бу 22 сыл ахсынньы ыйыгар 25 сыллаах үбүлүөйбүтүн эмиэ бэлиэтээн аастыбыт. Аһаа, наһаа үчүгэйдик оттон эмиэ бэтэрээннэрбит кэлэн, дьоммут-сэргэбит кэлэн, эҕэрдэлээн, испиктээкил көрөн, үөрэн-көтөн бардылар. Аһаа. Онон та артыыстарбытыгар даҕаны ити олус үөрүүлээх, суолталаах күн буолар. Кинилэр бу манна бэйэлэриттэн бастакы Бу театрбыт юбилейыгар били бастакы чааһыгар спектакль көрдөрөбүт, онтон иккис чааһыгар торжественный час диэн буолар. Оннуттан бу театрбытыгар хаста сыл үлэлии сылдьыбыт, оонньуу сылдьыбыт, оонньуу сылдьар артыыстарбытын махтанан, үөрэн-көтөн тураммытыттан бэлиэлэри, наҕараадалары туттарабыт. Ол эмиэ олус суолталаах буолар. Кинилэр онтон ыланна кынаттаналлар. Бу кырдьык даҕаны театрбыт театрбытыгар оонньуу сылдьабыт эбит, театрбыт бэриниилээх артыыстара буолабыт эбит диэннэр бэйэлэрин сананаллар буоллаҕа дии. Онон итинник олус үчүгэйдик бу 5 сыл буола-буола бэлиэтиибит. Театрбыт юбилейын. Бу биһиги Ситим культура киинин иһинэн уонна бу норуот театрбыт иһинэн сыллата ахсынньы ыйга, ол эбэтэр бу театрбыт төрөөбүт күнүн кытары ситимнээн диэххэ, улуустааҕы Мэник Мэнигээннэр диэн оҕолорго аналлаах көр-күлүү күрэҕин ыытабыт сыл аайы. Аһа, оннуттан бу улууспут араас нэһилиэктэриттэн оҕолор урут буоллаҕына кэлэн кытталлар. Урут бу пандемия буола илигинэ бу манна бэйэбитигэр кулуупка кэлэн кытталлар этэ. Аһа. Дьэ, манна элбэх баҕайы оҕо, бөҕөттө, дьэ ким клоун буолбут диэн, ким үҥкүлээччи диэн, ким ыллааччы диэн аһа, оҕо бөҕөтө тоҕооруһа мустар этэ. Наһаа үчүгэй. Аһа, ону буоллаҕына оттон бу пандемия ааспытын буолбутун кэнниттэн онлайн диэҥҥэ көһөрбүппүт. Ол да буоллар иһин биир оттон онлайҥҥа даҕаны оҕолорбут видео устан кытталлар. Аһа, бу сыл бу ааспыт ахсынньы ыйга эмиэ буолан ааста театрбыт юбилейын сылынан чэрчитинэн диэн. Оттон те бу маннык күрэхтэр оҕону уопсайынан бу театральнай искусствоҕа угуйар, кэрэҕэ, сырдыкка талаһарга уоннаттан оҕо сыанаҕа тахсан, дьон иннигэр тахсан бэйэтэ кыбыстыбакка саҥарарга-иҥэрэргэ уонна үөрэнэр буоллаҕа дии. Оннук итинник оҕолорго бу маннык күрэхтэр буолаллара олус наадалаах дии саныыбыт. Ол иһин оттон бу сыллата бу маннык күрэхтэри тэрийэбит. Уонна оттон уопсайынан бу норуот театра тыа сиригэр нэһилиэккэ баара олус кэрэхсэбиллээх буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэргин оттон хас биирдии улуус аайы, хас биирдии дэриэбинэ аайы бу маннык норуот театра диэн суох. Холобура бу Хаҥалас улууһугар сыалай үс норуот театра баар дии. Онон олус үчүгэй, кырдьык бу атын улуустар даҕаны, атын нэһилиэктэр даҕаны ымсыыра көрөллөрө буолуо. Тоҕо диэтэргин оттон бу норуот театра диэн уопсайынан нэһилиэккэ, нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр олус туһалаах диэххэ дуу, туһалаах диэн буолуо да. Манна холобура дьон-сэргэ уонна Бу сайдарыгар аһа бу испиктээкили көрөн, бу маннык айымньылар бааллар эбит дии кырдьык даҕаны. Бу маннык суруйааччылар бааллар эбит дии диэн. Сорох дьон билбэттэр буоллаҕа дии холобура. Аһа онон оҕолор даҕаны, улахан да дьон бу испиктээкиллэри кэлэн көрөннөр, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй саха уруйааччылардаах эбиппит, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй айымньылардаах эбиппит диэннэр сэргээн, кэрэхсээн бараллар. Онон оттон бу норуот театра диэн нэһилиэккэ баара олус үчүгэй. Уонна оттон бу эдэр дьон даҕаны бу холобура театр арыллыаҕыттан оонньообут артыыстары кытары бииргэ сылдьан, бииргэ оонньоон, сыанаҕа оонньоон холобура кинилэртэн холобур ылаллар. Уонна бу Дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсалларыттан, оттон эдэр ыччакка эмиэ олус туһалаах дии саныыбын. Холобура, бу саастаах дьону кытары холобура бииргэ оонньооннор, бу кинилэри көрөөччүлэр кэлэн көрөллөр. Онон оттон бу норуот театра хайа да өттүтүнэн барытынан олус суолталаах. Аһа уонна дьон эһэргэниттэн кырдьык бу культура эйгэтигэр тардар буоллаҕа дии. Аһа онон оттон биһиги олус үөрэбит, бу биһиги нэһилиэккэ бу маннык театрдаахпытынан. Уонна оттон биһи театрбыт мээнэ Күөрдэмнээҕи норуот театра эрэ диэн буолбакка ааттаах-суоллаах Лидия Яковлевна Гермогенова диэн бу театры төрүттээччи, бастакы бу театр режиссера кини аатын бу даҕаны 2017 сыллаахха бу кини аатын биэрбиппитэ театрбыт юбилейыгар онон оттон биһиги театрбыт олох ааттаах-суоллаах театр диэммит уонна оттон бу. театр арыллыаҕыттан оонньуу сылдьар артыыстар күн бүгүнүгэр диэри эдэрдиин-эмэнниин, оҕолуун, уруулуун бары дьэ оонньуу сылдьалларыттан кырдьык ааттаах-суоллаах театр буоллаҕа дии. Онон бу билигин театрбытыгар оонньуу сылдьар артыыстарбын, эдэр да буоллун, оҕолор да буоллун, хаастаах даҕаны артыыстарбын бука барыларын эҕэрдэлиибин бу театрбыт 25 сыллаах үбүлүөйүнэн. Эһиги баар буолаҥҥыт бу театр тыыннаах турар сылдьар диэххэ сөп. Аһаа. Тоҕо диэтэххэ оттон эһиги баар буолаҥҥыт бу театрбыт сайда үүнэ турар, эһиги баар буолаҥҥыт көрөөччүлэр кэлэ тураллар, эһиги баар буолаҥҥыт нэһилиэкпит культурата сайда турар диэхпин баҕарабын. Онон эһиэхэ олус махтанабын. Өрүүтүн даҕаны, инникитин даҕаны театргыт аанын саппакка, куруук бииргэ буолан оонньуу сылдьаргытыгар баҕарабын. Доруобай буолуҥ. Аһаа, саамай оттон сүрүнэ ол буоллаҕа дии. Доруобай буоллаххытына, атаххытыгар сырыттаххытына, кэлэҥҥит театргытыгар оонньуур буоллаххыт уонна инникитин даҕаны оттон уонна эдэр ыччаттары биһиги театрбытыгар кэлэҥҥит оонньооҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Аһа, уонна бу 2017 сыллаахха театрбыт сүрбэ сыллаах үбүлүөйүгэр анааммыт хас биирдии артыыс биир моһуоннаах таҥас тиктэрбиппит. Аһа, бу холобура эр дьоннор пиджак тиктэрбиппит, кыргыттар буолааттан туох бу жилет тиктэрбиппит халлаан күөх өҥнөөх. Аһа, онон оттон бары театрбыт юбилейыгар бу бары кэтэн тахсаммыт, наһаа үчүгэй дьоннор сэргээбиттэрэ, үөрбүттэр аҕай, көрөннөр кырдьык даҕаны биир коллектив курдук көстөр буолбуккут, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэйдик олох сыанаттан биир киһи курдук көстөр диэннэр олус үөрбүттэрэ. Уоннаттан бу единэй таҥастарбытын ханнык баҕар күрэххэ бардахпытына эбиһээт кэтэн барабыт. Онон оттон дьон хараҕар тутатына көстөр буоллаҕа дии бу биир коллектив сылдьар эбит диэннэр. Уонна бу театрбыт юбилейыгар анааммыт бэлиэ оҥотторбуппут. Аһа, бу иннитигэр театрбыт эмблемата, кэннитигэр буоллаҕына Күрдэмнээҕи норуот театрын артыыһа диэн. Аһа, ол 2017 сыллаахха юбилейбитигэр артыыстарбытыгар туттарбыппыт. Аһа, онон да бу бу единэй таҥастарын кытары ол бэлиэлэрин манна бэйэлэрэ иилинэн кэтэ сылдьаллар. Аһа, ону бу күрэхтэргэ бардахпытына ол бу значоктарбытын мэдээль курдук буолар буолаа дии. Аһа, олус дьоннор сэргээн көрөллөр. Бу туох мэдээлин дьаһайдьаҕытый диэннэр. Ону дьэ артыыстарбыт олох киһиргии-киһиргиилэр да маны бэнсээктэри маннык гына гыналар көр бу биһиэхэ юбилейбытыгар бу маннык туох мэдээл туттарбыттара. Кырдьыктыы бу театр народ театрын артыыһа буолабын диэн ээ дьэ кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй эбит дии диэннэр аһа кэнники оттон бу истибитим хаста народ театра оннук бэйэлэрэ бэлиэ оҥостубуттар этэ. Онон оттон эмиэ даҕаны үчүгэй дии холобур курдук буоллаҕа дии. Кинилэр эмиэ онно көрөннөр оттон бэйэлэрин артыыстарын үөртэхтэрэ дии. Онон бу 17 сыллаахха үһүрбэ сыллаах үбүлүөйбүтүгэр бу биир бастыҥ бу театрбыт аралыгыттан оонньуу сылдьар артыыстарыгар туттарбыппыт. Онтон быйыл бу сүрбэ сыллаахха Ой, алҕас 22 сыллаахха наһаа эдэр артыыстар оннук бэлиэни эмиэ ыллылар бу театрга оонньуу артыыстар. Уоннаттан бу нэһилиэкпитигэр бу театрбыт историята олус дириҥ ис хоһоонноох буоллаҕа дии. Онон сиэттэрэммит бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар бу театрбыт историятын билэллэригэр, көрөллөрүгэр анааммыт диэммит кинигэ таһааттарыахпытын баҕарабыт. Онон былааҥҥа киллэрдибит. Онон инникитин бу материал мунньаммыт театрбыт туһунан кинигэ таһааттарыахпыт. Онно холобура оттон бу театрга урут оонньуу сылдьыбыт, бу олохтон туораабыт артыыстарбыт эмиэ бааллар, хомойуох иһин. Ол дьон туһунан холобура бу манна театрга кинилэр оонньуу сылдьыбыттарын көрбүт дьоннор эмиэ бааллар буоллаҕа дии. Көрөөччү быһыытынан. Ону холобура ол биир холобура артыыс туһунан эһиги бэйэҕит бу көрө кэлбит кэлэн бараҥҥыт кинини сөбүлүү көрбүт буоллаххытына, кини оонньуурун сөбүлүү сөбүлээн көрбүт буоллаххытына, кини туһунан ахтыы эмиэ суруйан биһиги театрбытыгар холобура аҕалыаххытын сөп. Онон биһиги ол ахтыыны бу кинигэбитигэр эмиэ киллэрэммит туох материал курдук эмиэ туһаныахпытын сөп. Онон нэһилиэкпит дьоно, сэргэтэ Манна театрга оонньуу сылдьыбыт артыыстар, холобура билигин атын улууска да олорор буоллуннар, кэлэн аҕыйах да бириэмэ оонньоон барбыт эбит буоллаххытына, бу театргыт туһунан ахтыы, холобура ахтыы курдук хоруйуоххутун сөп диэн ыҥырабыт. Уоннаттан ол холобура ахтыыгытын биһиги материал быһыытынан кинигэҕэ киллэриэхпит, эбиһээтинэ. Аһа, онон ахтыыларгытын күүтэбит диэн баҕа санаалаахпыт. Оттон уонна бу кинигэбит күн сирин көрүөҕэ диэн кинигэбит күн сирин көрүөҕэ диэн баҕа санаалаахпыт. Мин былаана 2011 да 12 да сыллаахха аан бастаан театрга кэлбитим. Бастакы оруолум Чэмэлиллэ Чээчик олоҥхоттон бухатыыр кыыс оруолун толорбутум. Аан бастаан кэлэрбэр билбэт этим театрга, оттон олох сылдьыбат иҥнээбэт этим, театр диэҥҥэ олох үктэммэтэх этим ол иннинэ. Онно мээнэ туохха эрэ интэриэһиргээммин, тугу эрэ ыллыыллар, тугу эрэ тойуктууллар быһыылаах диэммин өҥөйөн көрөөччү буолбутум. Арай дьонно дьэ бэлэмнэнии репетиция бөҕөтө буола турар эбит. Инна Захарованы просто олох ыллатаҕай Харитонова Лидия Васильевна дьэ ыллатаҕай турар. Маннык ыллыыгын, инник маннык дьиэхтээххин, оннук дьиэхтээххин, кылыһаххын таһаар игин дии-дии. Наһаам сыырдым көрөн турдум, уһун баҕайытык. Ону Надежда Николаевна көрдө миигин. Онтон бу кыыс баар этэ дии диэтэ. Бу кыыс дьигинэн ыллыыр ыллыыгын иһин буолбат да диэн ыйыттан мин оттон ыллааччыбын ааһаа игин диэтим. Боробуолунан көрүөххүн баҕарбаккын да театрга биһиэхэ айдьахын баҕарбаккын да диэн. Ону мин дьигинэн баҕарабын булла ол иһин баҕарабын диэн аһаан баҕарабын диэтим. Ону баллаҕына чэ боробуолунан көр диэн буолла. Текст бэйэтин биэрдилэр, ыалай хас эмэ илиис дьэ суруллубут аҕай ол бу маны бу тексты барытын мин бэйэм хаҥарыахтаахпынан хаҥарыахтааххын бу хаҥарааһын эрэ буолбатах туойуохтааххын олоҥхо буоларын быһыытынан диэбиттэрэ. Ону сатаан Олох да туойарбын да сатаабаппын мин дьиҥинэн диэтэҕим диэн үөрэтээччи киһи баар эн олох туойарыҥ буолуо хара саҥаҥ игин сүрдээх туох чуокка игин дии-дьилэр дьэ миигин албынна хайаатылар аҕай киһиргэттилэр аҕай аһаа диэххин оннук арай дьэ Лидия Васильевнаны кытта кини миэхэ маннык туойаҕын диэн көрдөрдө мин кинини үтүктэн истим табыллыах быһыылаах диэтилэр. Онтон оруолга дьэ оруолгун маннык гынаҕын оччолорго режиссербүт Иван фамилията ким этэний Иван Дмитриев этэ аһаа. Аны кини миэхэ дьэ маннык хамсаныыларыҥ ороҕун, маннык туохтарыҥ ороҕун диэн үчүгэй баайдык сүбэлээн иһэр. Мин буоллаҕына онтон хайдах эрэ толорон киирэн бардым, табыллан киирэн барда. Уонна олоҥхобутун оттон сэҥээрдилэр аҕай, туруордубут. Онно хаамай оттон ол миэхэ ыарахан этэ бастакы оруол хайдах эрэ ыарахан да этэ, ол гынан баран үөрэммитим даҕаны. Уонна сыанаҕа сылдьары олох оҕо эрдэхпиттэн таптыыбын кырдьыгын эттэххинэ ыллаабыта да буолааччыбын, хоһоон да аахпыта буолааччыбын оҕо сылдьан. Онно оттон Үчүгэй баайытык оннук театрга киирэн хааллым. Ол саас этэ быһыылаах. Дьэ ол курдук оттон театрга көхтөөх олоҕум саҕаланан барбыта. Оруоллар, оонньообут оруолларым син оттон эттэххинэ иһин элбэхтэр. Оннооҕор Саха театрыгар оонньуу сылдьыбытым. Иччи 2017 сыллаахха нэһилиэк күнүгэр күөттээх үөртээх күөрдэмнэр диэн театрализованнай Александр Сигиирэп туруоруутугар кыттыбытым. Онно буоллаҕына Мэрбэ эмээхсин диэн оруолга оонньообутум. Бастаан оттон Мэрбэ эмээхсин буолаҕын диэн эппиттэригэр атын аһаа сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэбин диэтим. Аны Александрым буллааны бу кыыс оонньуурда диэтэ. Аһаа бу кыыс оонньуоҕа диэтэ. Феврония оччолорго режиссербут. Бу кыыс оонньуоҕа оонньуоҕа диэтэ. Ну көрөн баран этэр. Эмээхсиммит арый да эдэр эбит дии диэтэ. Онто грим көмөтүнэн баҕас билин грим төһө баар оҥордоххуна эмээхсин курдук буолуом диэтим. Чэ онтон көрө үчүгэй баҕайытык көрөммүн туга арый да уойбута да бэдэбит эмээхсиммит игин диэтэ. Чэ буоллун онньуом ол киһи уойбут диэн бачча үөр ол оонньуом баҕалаах киһини онньотумаары гынаан да диэн өссө баайсан кэлэн бардыбыт. Онтон Саха театрыгар дьэ оонньоотубут. Үчүгэй баҕайы олох туохтаах наһаа үчүгэй туох туруоруу буолла уопсайынан киһи барыта хайҕаабыта. Онно буоллаҕына балтыбын кытта оонньообуппут. Балтым буоллаҕына дойдуһа Дархан ийэтин оруолун оонньообута. Мин буоллаҕына өтөһүт эмээххин буолбутум. Дьонно Аһа, ол Аһака театрыгар биирдэ эрэ буолбатах, ол сыл сааһыгар этэ быһалаах. Аны дьээбэрэҥ күрэҕэ буолбута. Дьэ аны эдэрдэр, эдэрдэр биһиги мунньустан оччолорго эдэр, олох эдэр буоллахпыт уонча сыллааҕыта. Аһа, аны Клоунада туруораҕыт диэтилэр. Клоунада баар, үҥкүү баар, сценка баар. Күллэринньик дьээбэлээх, хооболоох сценкалары туруортубут диэтилэр. Мин буоллаҕына Денис Куприяновтыын иккиэн дьэ клоунадалаатыбыт аҕай. Туора туохтуу гримнэнэ-гримнэнэбит боруоста үчүгэйдик оонньоотубут. Онтон буоллаҕына уонна Николай Ефимовы кытта уонна Дмитрий Кыах Сайан уолун Тупсуун уолун кытта оонньоотубут. Биир наһаа үчүгэй сценка. Сценка маатын олоҕумнан кэбиспиппин. Наһаа үчүгэй оһуох чүөчэ туһунан ол кимим Николайым буоллаҕына билиҥҥинэн эттэххинэ көссүүм оруолун толорбута, онтон Сайаным буоллаҕына кэргэним оруолун толорбута. Оччо ону ону оонньоотубут. Уонна эмиэ биһирэл Таах мээнэ туга туга да суох барбатахпыт быһыылаах иһин номинацияйын тиксибиппит быһыылаах этэ миэхэ грамоталарбын аһаатар аҕалталаабатахпын диye. Уонна бу өссө саамай өйдөммүт оруолум диэн сэрии тыйыс тыына диэҥҥэ оонньообуппут. Сэрии тыйыс тыыныгар Руслан Петрович бэрэссэдээтэл оруолун оонньообута. Мин буоллаҕына биригэдьиир буолбутум уонна Олесябыт буоллаҕына тулаайах оҕо, аҕата сэриигэ барбыт тулаайах оҕо оруолун оонньообута. Кып-кыракый туораахтары бурдук туорааҕын хаһа олорон кутуйах сии били хороонтон булан туохтаабытын ол Руслан Петрович биригэдьиир киһи кэлэн бу дьэ холкуостаахтар бурдуктарын уорбуккун талаабыккын дии-дии модьуйбутун мин кэлэммин дьэ туохтаабытым быыһаан ылбытым ол оҕону ол хаддар Оҕону аһынаммын бэйэм да билбэккэбин дьэккиэн ытас ол туохпутугар оонньуурбутугар оҕо ытыыр Олесябыт ытаата дэлби дьиҥнээхтик ытаата. Мин буола эмиэ оруолбар киирэн хааллым быһыылаах олох дэлби уйадыйдым. Онтон туохпут ол туохпут бүппүтүн кэнниттэн Уһун баҕайытык олох туохтаан ол оруолбуттан таххыбаккабын уһун баҕайытык били долгуйан ити ситуацияны уһун баҕайытык бэйэм через аһарбыппын өйдүүбүн. Оттон ол хаамай уонна өйдөнөн хаалбыт оруолум уонна хаамай сөбүлээбит оруолум даҕаны быһыылаах. Уонна наар оттон онно-манна дьээбэрэҥнэргэ постоянно кыттар этибит. Көөчөөннөргө бара сылдьыбыппыт, иккитэ бара сылдьыбыппыт быһыылаах көөчөөннөргө кытта. Онно эмиэ баран бараммыт туох да куһаҕана суохтук эмиэ выступайдаан наар наҕараадалаах, наар грамоталардаах кэлээччибит. Манна эмиэ сааскы күллэнниктэргэ, күһүҥҥү күллэринньиктэргэ эмиэ баран бэйэм эмиэ кыракый сценкалары туруортааччыбын. Онно эмиэ сертификат, грамота иһин бөҕөтө ылааччыбыт. Чэ, ол курдук билигин даҕаны театрбын кытта ситимим быстыбат. Билигин даҕаны үчүгэй баайдык үлэлии, төһө да ыраах олордорбун иһин сибээстэһэ, бириэмэлээх буоллахпына баран. эмиэ кыратык кыттыһан кыттыһабын даҕаны диэххэ сөп. Мин иккис Дьөппөҥҥө 2009 сыллаахха аҥа специалист буолан культура дьиэтигэр үлэлии кэлбитим. Ол кэлэрбэр норуот театра баарыттан сөҕөн, үөрэн, соһуйа истибитим. Ол саҕана 2010 сыллаахха Лидия Яковлевна буолан, Надежда Николаевна, Николай Николаевич, Никитин Коля уонна Дмитрий Николаевич буолан бу туохха куоракка, Дьокуускай куоракка народнай театрдар күннэригэр киирэ сылдьыбыттаахпыт. Онно киирэн быыстапкалаах Лидия Яковлевна Роберт Костюкиновичтиин иккиэн спектакльтан быһа тардыыны көрдөрбүттэрэ. Уонна театр туһунан тугу ахтыахпыный 2010 сыллаахха Надежда Николаевна режиссердаах «Чуумпу кытыл» испиктээкилгэ оонньоон турардаахпын. Онтон кэлин «Кытыл ырыатыгар» эмиэ быстах оруолга оонньообуттаахпын. Уонна кэнники ити «Сэрии тыйыс тыына» испиктээкилгэ кыттыбытым. Ону таһынан отто кэнники туох быһыытынан эмиэ үлэлэһэр этим. Гример, артыыстары гримнииргэ. Народнай театр испиктээкиллэригэр холобур ити музыкатын таҥыытыгар, таҥаһын-сабын көрдөөһүнүгэр, тигээһинигэр, афишатыгар, Сирэй-харах оҥоруутугар, гириимнээһинигэр биһи ситим культура киинин специалистара бары саба түһэн көмөлөһөбүт. Уонна бары тэрээһиннэрбитигэр көхтөөх кыттыыны ылаллар. Народнай театр артыыстара көр-күлүү күнэ буоллун, араас кэнсиэртэр буоллуннар. Тыа сиригэр театр баара олус наадалаах, олус туһалаах. Ол курдук нэһилиэнньэни сомоҕолуур, бииргэ түмэр сир буоллаҕа дии. Онон театрдаахпытынан киэҥ туттабыт, өссө да элбэх ыччат кэлэн дьарыктаннын, элбэх саҥа спектакльлэр турдуннар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги бу Күөрдэмнээҕи народнай театр артыыстара мустаммыт сүбэлэһэ, кэпсэтэ диэн кэллибит. Бу Лидия Яковлевна Гермогенова аатын сүгэр народнай театр быйыл 25 сылын үбүлүөйдээтэ. Инньэ гынан биһиэхэ бу олус улахан суолта, суолталаах бэлиэ тэрээһин буолан ааста. Ол курдук биһиги бу биэриибитин диэххэ театр төрүттэммитэ 25 сылыгар диэн аныыбыт. Оттон бары билэрбит курдук Күөрдэмтэн бу биллэр артыыстарбыт Михаил Скрябин буолар, ону тэҥэ Владимир Адамов. Кинилэр иккиэн республикаҕа эрэ буолбакка, Россия үрдүнэн биллибиттэрэ. Ол курдук кинилэр Щепкин аатынан училищены бүтэрэн баран, бу Саха сирин сайыннарар сыалтан тыйаатыры Саха театрыгар даҕаны, ону тэҥэ иккиэн Ньурбатааҕы көс театрга даҕаны олус ситиһиилээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Владимир Адамов режиссер быһыытынан уонна Владимир Адамов дириэктэрдээбитэ. Ол курдук кини 80 сыллаахха Щепкиҥҥэ киирбит эбит уонна Саха тыйаатырыгар Саха академическай тыйаатырыгар үлэлии кэлэн баран, ол кэнниттэн Ньурбатааҕы көс театрыгар баран дириэктэрдээбитэ. Ол кини таһаарыылаахтык үлэлээн, бэйэтин режиссердарын артыыстарын соҕуруу үөрэтэн ити бу театрын өссө таһаарыылаахтык үлэлииригэр төһүү күүс буолбута. Сөп. Онтон буллаҕына Михаил Архипович Скрябин, кини оттон бүтүн республика эмиэ билэр, ону тэҥэ кини советскай киинэ артыыһа, театр артыыһа, ону таһынан бу Сахабыт сирин кинематографистарын чилиэнэ буолар, олус элбэх киинэлэргэ оонньообута, бу Күөрдэмтэн төрүттээх буолан, бу Күөрдэм нэһилиэгин дьоно бары кининэн киэн тутталлар. Сөп. Ол курдук итинник этэн аһарабыт уонна бу Лидия Яковлевна аатын сүгэр народнай театр 25 сылын тухарын үлэлээн кэллэ, олус элбэх ситиһиилэрдээх диэххэ наада. Биһиэхэ Валерий Говоров кэлэн олорор, Юристан Федоров, Прокопий Никонтов, Нюргияна Лебедева, Нария Говорова, Прасковья Сивцева, Анжела Алексеева. Чэ ол курдук биһиги бу эдэр ыччат аҕа саастаах көлүөнэбитин холобур оҥостон, тумус туттан сыанаҕа бииргэ оонньуу сылдьабыт. Ол курдук Валерий Говоров эн бу театрга хас сыллаахтан оонньуур буолбуккун кылгастык сырдатыан дуо? Мин 2016 сылга ыҥырбыт эбиккин Феврония Ивановна Ефремова. Онно кэлэн аан бастаан ыҥыран туох Дед Морозтаабытым. Оҕолорго подарок түҥэппит. Онтон чэ туохха күөттээх күөрдэмнэргэ кыттаҕын диэн ана онно онтон саҕалаан дьэ туохтаан бу народнай театрга бастаан Феврония Ивановна ыҥыран оннук кэлэн ол иннинэ оттон бэйэм сыанаҕа таххыбытым эрдэ буолла 2006 сылга ыллыыр этим иннигинаммын сыанаҕа уже оттон үөрэ үөрүйэх буолла сыанаҕа тахса үөрүйэх сыанаҕа тахха үөрүйэх буолла да спокойно туохтуур эбиккин диэн ыҥыран оннук Ото испиктээкилгэ оонньуургар оруолга киирэргэр, турукка киирэргэр эйиэхэ режиссер көмөлөспүтэ эбитэ дуу, эбэтэр бэйэн хайдах эрэ бу оруолу маннык арыйыахтаахпын диэн Бу эрдэттэн кэлбит опыттаах артыыстар бааллар буолла. Олор кыысталары оонньуурбутугар көрөн, ойоҕоскуттан көрөн олороннор Маны маннык гын, маны маннык гын диэн сүбэлииллэр. Режиссер эмиэ бэйэтэ туохтуур буолар. Инньэ гынан личный хаһыаттан режиссерга көҥүллээбэт этэ. Мээнэ ону ону атын тугу да кыайан бэйэн туоххуттан Барыта сценарийынан барар. Барыта сценарийынан бар. Биһигини оннук оонньуурбутугар ол бу Степан Дмитриевич, Дмитрий Николаевич, Николай Николаевич Кинилэр били театр саҕаланыаҕыттан оонньуур буоланнар хайдах туттарга-хаптарга кинилэр үөрэтэллэр. Туох баар туохпутун макияжпытын иһин кинилэр маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн уже гримниирбитин игин үчүгэй баата кинилэр барытын эрдэттэн маннык-маннык буолар, ханнык-маннык буолар диэн оҥорон. Инньэ гынан бу эрдэттэн оонньообут дьоннору кытта оонньуур буоллаххына быдан чэпчэки. Үчүгэй баайа. То спокойно киирэҕин уже туоххун иһин главное тылгын эрымнуоххун наада. Самое главное это тылын. Оччоҕо саамай көрсүбүт уустугун тыл үөрэтиитэ. Аа, тыл үөрэтиитэ. Тылгын умна кэбиһэҕин. Тыл обычно киһи спокойно киирэн оонньоотоҕуна син туохтугун онтон игин ыраас туохтар буолаллар буоллаһын диир. Бэйэҥ кыбытык тыллар киллэриэххин баарааммыт да. Бэйэҥ кыбытык тыллары киллэриэххин баараан Элбэх баай тыллардаах То ону Сыс тыллары киһини аатыттар онно дии. Импровизациялыыр ин түгэннэр бааллара диэ. Холобура, киһин партнерун тылын умнан кэбистэҕин оттон халгыы бараргар тиийэр буоллаҕа. Оннук. Балаһыанньаттан тахсан. Итинник бу кэнники оонньуурбутугар поптуордаан холобура умнан кэбиспит тылгын анараа киһим поптуурдуура буола син өйдүө этэ буолла. Ону инньэ гымматтар, онно инньэ гынан гынан ону көтүтэн кэбиһэн аһара кэбиһэҕин. Мин онно ити туохха ини биилэргэ ким оонньоото этэй? Раиса. Аа, Раиса. Ол саҥаран баран били мин саҥабын кэтэһэн олорор. Дьиҥинэн повтордуохтаах этэ буолла маннык маннык диэн. Ол аата аа мин оччону ол тылбын умнубут эбиппин диэммин өйдүөхтээтим. О кэтэһэн баран ньым баран хааллылар. Дьулус Юристаан айым баал. Юристаан кэлэччи көрөн баран туран соһуйан өлө туох диэхтээтимний диэн баран онтон ыламмын лэп гыннан кэбистээм дии. Оннук бардахпыт дьонун ини биилэргэ Тэ син сөп быһылаах диэн онон сыттаххын баран онньа гынан режиссербут эмиэ таккыбыппыт кэнниттэн барыта ырытар буоллахпыт дии маннык маннык буолуохтаах суох буолла сыала биир илииһи көтүтэн көйөн бараалыппыт диэн Главное, саабаккын көрдөрүмүөххүн ол. Оттоннук буолла. Ээ, оннук саабакка спокойно туран эрэн ээ оннук быһылаата диэн баран оннук эттим даҕаны дальше бара турдахпыт Оттон онно хамыһыйа көрөн олорор буоллаҕа дии, маннык-маннык тылы аһарда диэн көтүттүлэр диэннэр. Инньэ гынаннар ол Өктөмҥө били туох буолбутугар Өктөмнөр бастаабыттар уоттан. Онно холобура тылбытын умнубатахпыт буоллар. Ата Валерий төрүт маннааҕы буоллаҕын дии. Ох, мин Мэҥэ Хаҥалас балыктаахтаах. Ээ, уонна хас сыллаахха кэлбиккиний? 2000 сыллаахха мин Нерюнгриткэ Нерюнгриттэн көһөн кэлбитим. Тыый, ыраах таһыттан кэлбиккит. Тын Нерюнгри бэйэм авиаторбын. Хас сыллаахха кэлбиккитий? Авиатор. Олох сэдэх идэбитти. Авиатехник Кирсановскайдааны бүтэрбитим. Хэттон тоҕус сыллаахтыҥната чуумаҥҥа үлэлээбитим. Онтон 2000 сыллаахха манна көһөн кэлэбит. Манна көһөн кэлэн баран ол бастакы сылбар кэлээт даҕаны сыанаҕа таххан ыллаабытым. Тыла тыллыы сылдьыбыт. Постоянно сылаа. Ото бу кыыһын Нарыйа эмиэ сыанаҕа тахсан эйиин кытта биир испиктээкилгэ оонньообута дии. Оонньоон. Оонньоон. Онно эн бэйэн кыыскын кытын диэн ыҥырбытын дуу эбэтэр кинини бу режиссердар ыҥырбыттара дуу? Эн төһө үөрбүккүнүй онтон? Мин ыҥырбыппын өйдөөбөппүн гынан баран оттон бу папа оонньуур диэн көрөр буоллаҕа. Онон кини эмиэ ымсыырар быһылаата оннук гынан кэлэн хайдах киирбитин өйдөөбөппүт да. Короче уже мин оонньуурбар уже кэлэн оонньоон оннук бэйэбитин кытта тэҥҥэ. Ото кыыһын оонньуурун туох дии саныыгыный? Киэн туттаҕын үөрэҕин дуу эбэтэр боруолун ситэ арыйбата диэҥҥин сүбэ-ама биэрэҕин дуу? Аты оонньуурун көрдөхпүнэ син сүбэлиибин маннык маннык гынаан маннык гынаан диэн. Аны ылынар. Ол оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оонньообута уһулаан бастаан. Ону манна дьэ олохтоохтор хайҕаабыттара. Ой, кыыспыт олох драмтеатр ээ туохха бу артыыс үөрэр ыытыыһыккын игин диэччилэр элбэхтэр этэ. Ото бу кэлин быйыл Күлүмнүүр кэргэнин оруолун толорбута дии Варенька Варвара. Бу испиктээкилгэ сүрүннээн эр дьоннор эрэ оонньообуттара, кини оҕотох кэрэ аҥар буолбута. Ону эн сүрүн оруолга төһө уларыйда дии санаабыккыный, төһө сөхпүккүнүй? Эбэтэр маннык оонньуохтаах этэ диэн эрэллээх этин дуо? Уотту маннык оонньуо диэн эрэллээх этим гынан баран туохтууруттан халлар этим. Наһаа волнуйся гынар. Долгуйар. Долгуйан хаалар. Сыанаҕа таҕыстаххына эмиэ этэ сатыыбын. Эн умнан кэбис сыанаҕа эйигин көрөн олорор дьоннор дьоннор оччоҕуна бэйэн тылгын эрэ туохтуу толкуйдуохтааххын диибин. Инньэ гынан ити кини дьоннору бу зрителлэри көрөн онно уолуйан хаалар. Аны бэйэтэ туох аны ыллыыр игинниир инньэ гынан син туохтуон Эн талааҥҥыттан бэссибиккин. Уосайынан көхтөөх баҕайы итинник эдэр ыччат наада биһиэхэ бу театрга элбэх эдэр ыччат сыстан, кэрэҕэ, сырдыкка уһуйуллан бу театры инникитин түстүүр. ыччат Оннук. наада. Билигин эдэр ыччаттары онно дьэ ыҥыран Оттон талааннаах оҕолор бааллар. Миэхэ бу кэлин оонньуу дьэ кыргыттар, уолаттар даҕаны бааллар үчүгэйдэр. Уонна бу эдэр ыччат кэлбэтэ эбит, мин онно сөҕөбүн. Или наһаа симиктэр дуу, или Ото бу киһи көрөн туохтаах. Иван Дмитриев режиссердуу сылдьан эдэр ыччаты түмпүт аҕай эбит. Уонна оччотооҕу кэмҥэ даҕаны уруккуттан 60 артыыска тиийэ бу театр үлэлээбит-хамнаабыт. Ити Лидия Яковлевна саҕана. Ол, ол кэнниттэн чэ сыыйа били аҕыйаатар аҕыйаан Билигин ото дьон өйө-санаата да уларыйда. Инньэ гынан оттон Үйэтэ бириэмэтэ атын дии. Кэммит атын быһыылаах. Оһоҕоно эдэр ыччаттардах. Ол ол хаҕана маннык сайдыы да кэмэ. Социальный ситим даҕаны суох, холоро билигин ити Ютубка олороллорун курдук, WhatsApp даҕаны суох. Киһи кырдьык манна көрөн арыллар, кэлэн кэнсиэр көрөр, бэйэлэрин артыстарын көрөллөр, бэйэ-бэйэлэрин үөрэнэллэр. Онтон билигин бары телефоҥҥа, компьютерга киинэ көрөллөр. Ол иһин ити. Но иһин биир биһиги дойдубут туһугар бэриниилээх буолуохтаахпыт. Иһин биир тыа сиригэр театр хаам биһиэхэ буоллаҕына бу кулууппут улахан тэрилтэ буоллаҕа дии. Ол онон биһиги нэһилиэкпин сэргэхситэбит. Ол иһин бу эдэр ыччат сыстан тобу өстүнэн биһиэхэ бааллар, үлэлии дьылар бу Проня улахан аантан улахан аантан кэлэн олорор холобура. Күн аайы кэлэн маннык испиктээк иҥин турар булааны уулаах аантан кэлэн репетициялиир. Биһиэхэ Күөрдэмҥэ наһаа бэриниилээх артыыс. Тугун арыйа туһунан диэхпин баҕаран ол нуучча куоратыттан Нерюнгриттэн кэлэн бараннар нуучча нуучча оҕолорун түгэнэ сылдьан сүрдээҕин сахалыы хаҥарар эбит диэммин наһаа сөхпүтүм сөп. Уонна киһи быһыытынан бэйэтэ наһаа элэккэй, нарын, эйэҕэс. Ырыа да буоллун, үҥкүү да буоллун, театрга оонньуур да буоллун, наһаа үчүгэйдик барытыгар сыстан иһэр, үөрэр, үчүгэй баайдык уонна сөбүлэһэр. Уонна оту бу улахан уһун тиэкиһи өйдүүр диэн киһиэхэ наһаа барыларыгар бэриллибэтэх дии. Мин биир бэйэм холоон уһун тиэкиһи хатаан өйдөөбөппүн диэхпин сөп. Уонна арыйа итинник саҥарара саҥарара холобура киһиэхэ кырдьык туох талаан буллаа дии. Аҕатыттан да бэриллибитэ буолуо. Уонна дьиэ кэргэнинэн кыттар диэн олус интэриэһинэй дии саныыбын. Холобура аҕан ааҕа олороро, тиэкиһи өйдүүрэ, иһин бир киһи тылын баайа, тылын сапааһа байар буоллаҕа дии. Уонна отун элбэҕи билэр да буолар, биһиги айымньыларбытын, суруйааччыларбытын, вот. Ону оҕото эмиэ үтүктэн бу театрга сыстыбыта олус үчүгэй дии саныыбын. Наһаа маладьыастар. Оннук. Кэпсээҥҥин. Аха. Биһи былаана 2000-лаах манна кэлэрбитигэр кырдьык нууччалыы хаҥарар этибит. Мин булаҕына ынырык туохха хайыыр этим саха тылыгар ынырык тардыһар этим, например. Убайым буллаҕына туох этэ олох типа не хочу бай иди кырдыйын. Аха, ол иһин кини буллаҕына саха тылтан отказтаммыта курдук. Үөрэммэт этэ, үөрэммэт этэ. Үөрэммэт этэ. Мин буллаҕына били хайдах эрэ гынан үөрэтиэхпин наада, инди ынырык били кыһалла кыһаллабын тоҕо эрэ били ынырык ыарахан тыллардаах хоһооннор иин баар булааччылар да ол оннугу иин үөрэтэ сатаан иин диэн курдук түүлү быһа ыарахан баай аhaa Киһи мэни өйдөөбөт, нойосуустарга иин. Онно курдук аһаа. Мэппиэннэстээх баайбыткын. Син биир онно булаана Анжелика Николаевна үөрэтэр этэ. Син биир тардар этэ. Били старайся гынаар иин курдук. Кыһаллар иин курдук эмиэ. Онно хайыыр этэ. Тардар этэ, наһаа тардар этэ мин. Билин ханаатаххына диэбит курдук да. Аһаа, онтон тоққа сценаҕа где-то уже в старших классах аха улахан класстарга тахсан баран талаһар буолбутум. А так дьиэбэр постоянно маннык маамалаах паапа ыллыыллар иин курдук. Иккиэн тугу эрэ хайаат ээ били сылдьан аата үлэлии сылдьан иин тугу эрэ ыллыыллар, хайыыллар иин наһаа өбүлүүр этим, истэр этим была дибиһи оннукка иин оҕолорбут. Аха. Онно онтон сценаҕа аһаа улахан класстарга тахсан баран ити туох умнуллубат онус кылаас иин диэбит курдук туох буолбута. Ол онно тахсан, наверное, хайаабыт көрдөрбүтүм бээбин диэбит курдук. Онно ол ол туох буолбутун кэннэ ча уже били культуралар иин уже көрөн киирэн барбыттарым. Бу оҕо сыанаҕа тардыһыылаах быһылаах иин курдук Надежда Николаевна Новгородова миигин ыҥыраа иин буолбута. Хаһан да 2 тыһыынча сэттэлээххэ Оҕурсуга тахсан КВН-ҥа бастаабыт. Аһаа, оннук иин. Комедия көрдөрбүттэр. КВН диэн билин оскуола оҕолоро КВН курдук Күлүүлээх миниатюралар диэн. КВН диэн тох сцена били тох бар булааччыттар тирээһин. Ол кайын баар этибит аһаа. Проня эмиэ элбэхпит этэ дии. Онно муста-мустабыт. Ким ким хайыыр этэ дии? Руководитель этэ. Кристина Анатольевна. Кристина Анатольевна. Очо оҕо оҕо сылдьаҥҥын биһи манна үөрэннэхпит дии. Мен туох оскуола мо бу кэскил диэн били оҕо туга баард. Түмсүүтэ. Түмсүүтэ. Ол оны активтарга бар кисэрдибит. Кинилэр ол 11 класс эрдэхтэн мен тохсус классум. Ол сылдьан ол Погрузчига тустааҕы КВН-га клуб веселых и находчивых тахан бастаабыт. Онно ол основном КВН-га били ол хаҕана туохтар этэ. Куораттар этэ. Мохсоҕоллоох Покровскай үс оскуолата кыттар этэ. Үксэ барытын нууччалыы биһиэн ардахтан сахалыы. Онно сөҕөннөр хайаабыттар. Кыайан турардаах. Аа, чуйди. Саха тылын иһин биир өрө тардаһыт. Оттон Нария, эн бу сыана таххан баран аан бастаан аан бастааҥҥы тахсыыгын төһө өйдүүгүнүй? Сыанаҕа оонньуургун. Оонньуурбун да. Биһиэнэ аны тоҕо эрэ оценка иһин быһыылаах этэ. Наһаа үчүгэй, но маннык в своей стихии диэки курдук Бэйэн эйгэҕэр Аһаа, бэйэм эйгэбэр бу миэнэ диэн курдук хайаабытым олох ылыммытым бэйэбэр. Онтон ол кэнниттэн бу народнай театрга ээ манна дойдубар 19 сыллаахха үлэлии кэлэн буоллаа дии. Били атын сиртэн диэки курдук. Онно тох тох буолта түөлбэнэн Күрэх. тэрээһин. Онно Театр сылыгар. Театр сылыгар. Түөлбэнэн спектакль көрдөрүүтэ да? Аха. Лэкиэстияны көрдөрбүтэ. Папа эмиэ баар этэ. Сүрүн оруолу Николай Николаевич оонньоото. Николай Николаевич. Уонна ол күрэххэ бастаатыгыт. Бастаатыбыт. Аха. Ол кэнтэн дьэ эмиэ Олеся Викторовна көрөн эмиэ ыырар буолбута. Дини түөлбэнэн күрэх итини көстүлэр буоталааннар. Уонна киһи бэйэтин дьонун сынаа көрөрө улахан. Дьи, ол түөлбэнэн. Ити кэнники итирдиктэр оһох буолан хаалла дии. Ата ол театр Ол кэннэ ковид буолан хаалла дии уонна. Аха, ол кэннэ Хамсык Пандемия. Ити быйыл буолар да түнтейдер. Саҥа сүүрээн буолуохтаах, ото бу түөлбэни Саҥа сүүрээн Аха, кулун тутарга буолар. Уонна түөлбэнин күрэхтэр саҕаланан эрэллэр, билин спортивный дии. Ону эмиэ бу культурнай эмиэ буолара буолуо. Муус устарга буолара буолуо. Саас дьэ элбэх тэрээһин буолар. Дьэ бу Нария Говорова уонна Юристан Федоров иккиэн быйыл Бурҕалаах дьылларга диэн испиктээкилтэн быһа тардыыга оонньообуттара олус үчүгэйдик оруолларын арыйбыттара уустук этэ дьиҥ олоххо буолбут историческай событиеларга олоҕурбут испиктээкил буолан киһи ылла даҕаны күлүмнүүрү олох атын кэм геройдарын өрөспүүбүлүкэ бары, бары билэр, киэн туттар дьоннорун оонньуур ылбычча буолбатах. Бу манна олох күүстээх санаа уонна бу испиктээки биһиги театральный калейдоскоп диэн улуустааҕы күрэх ыытыллыбытыгар туруорбуппут. Сөп, инньэ гынан бу Юристан Федоров уонна Нария иккиэн олус бэриниилээхтик репетициялары көтүппэккэ эппиэтинэстик сыһыаннаһан үчүгэй баайтык оонньообуттара. Бу ыйга Олунньу 11 күнүгэр бэстибээл түмүгэ тахсыахтаах, ону долгуйа кэтэһэ сылдьабыт. Сөп, Юристааҥҥа ыйытык биэриэхпин баҕарабын. Эн холобур, аан бастаан бу театрга аан бастаан театрга ханнык испиктээкилгэ оонньообуккунуй? Аан маҥнайгы сүрүн оруолун ини бии испиктээкилгэ Ньукка. Ньукка диэн. Алхас буолбут. Онтон туох санаа кэлбитэй? Тугу уустук эбит дии санаабыккыт? Тыл үөрэтиитэ дуу, оруолга киирии дуу? Кеннere Кеннere уруу уруу та били дьинааты көрдөрө хумаара муну таах буолла хаалын диэбэккин олин бэйэм бэйэҥ кытта били бэйэҥ хайдах көрдөрбүккүн сөбүлээбэт ол хаамы куһаан ол эбит сам собой недовольный хаалаалар Туораттан көрдөххө дии. Киинэ театр били киинэ курдук ботах олин сцена биирдэ да киирэн таххаан. Онтукаан били сыыһа көрдөрдөххүнэ уже били ол күнүн оннук ааһаар били сыыһа көрдөрдүм диэн. Онтуката ардыар хайыыр эбит. Күнү быһа ону эрэ ханаан таххаан. Сыыһа хамнанным, сыыһа хайаатым. Ону били хатаан көрдөрбөтүм, оруолбун хатаан били арыйбатым диэн эмиэ киһи хайыыр. Онтон холобур ол испиктээкили хаттаан иһин биир ханна эмит көрдөрөр буолуохха дии. Онно ол сыыһалҕын алҕаскын суох гына хатыыгын дуу, табыллыбыта дуу биирдэ эмит? Суох гына хатыыгын аһаа табыллар кымман ардыгар атынын умнан биһаанана. Атын момена топпаланар. Ини биигэ бастаан Өктөмҥө көрдөрбүппүт, онтон Покорскайга көрдөрбүппүтүгэр Манна эмиэ көрдөрбүппүт. Манна эмиэ көрдөрбүппүт. Үстэ көрдөрбүппүт. Покорскайга көрдөрбүт бистэлэппин умнаас. Дии? Оны сойбутум ээ. Бүтэһигэр били бэйэбин ытыныахтаахпын бистэлэриттэн оһохтааххын хаалбытым. Ону охтон түспүтэ. Онно дальше били ханна кыныахпын билбэккэбин бэйэм просто охтон илээбин. Били тохтон били тылгын аһыныгы дьаҥ. Уну били хата көдүрөтаахын ханы дьаҥын арай били өйдөөн көрбүтүм бистэлиэтэ суох. Аны били тугунан бэйэҕин бэйэбин ытыныахтаахпын били кыһылларга түбэһэмээри диэн. Ону булааны хайдах гынабын хайдах гынабын диэн баран били атырани өлбүт үһү диэн итэҕэйэллэр ини диэн баран охто хаалбытым диэбэ. Ону режиссеру соһуйда. Олеся Викторовна аны били уһула олорбут этэ бутта. Ол видеота баар этэ. Онно булаана еще баати хагарар бутта. Пистолетин оннун биспит. Тыаһытыма диир пистолет звугун таһарыахтаах. Пыш гына тыахтаах. Звукащигы толорор тэҥҥэ. Ону били музыкатын этэ олорор, этэ олорор. Ону пистолет тыаһын кэтэһэн били тыаһатаары баттаары олорно Ох тыаһытыма пистолетин умнан бисүттиир этэ. Уонна охто хаалбын. Хара маннык гынада. Тарбаҕынан Онно тукудаабыт эмэ. Ылан бэһэн маннык гынабын дуу, хатах гынабын дуу инне. Итинник соҕус Элбэх оҕолооххун, бары кыралар, кэргэнин эмиэ үҥкүүгэ кыттар дии. Араас күрэхтэргэ бу нэһилиэк тэрээһинигэр эһиги көхтөөх ыалгыт буоларын быһыытынан биллэҕит. Онно эн оҕолоргун итиччэ кыракый оҕолору кэргэҥҥэр оҕотохтуу хаалларан бу эйиэхэ патриотическай тыын бу оҕо эрдэххиттэн иһин биир баар буоллаҕа дии. Оскуолаҕа Патриотическай. Бэриниилээххит нэһилиэк туһугар. Холобур, эн Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕайыттан. Биһиэхэ били туох Мэҥэ Хаҥаласка били спартакиада эстафета оскуола төрпүттэн кыттабыта. Һэн биир кыттаҕым. Билигин билигин Мэҥэ Хаҥаласка бу февраль ыйга бары дэриэбинэ барыта спартакиаданан оргуйар. Өрө турар. Онно, например, 100% почти кыттаҕым Биир да бит нэһилиэк хаалбат. Нэһилиэк дьоно. Тоннук. Биһиэхэ ректайм, ректайм курдук. Только культурнай улахан быдан улахан дии. Спортивнайдаах даҕаны, культурнайдаах даҕаны. Оны нэһилиэктэринэн кэрийэ дьону күрэхтээбит. Ол этэн оҕо сааскыттан бу культурнай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттар буолаҥҥын үөрэнэн хааллаҕыҥ. Культурнай үҥкүү, үҥкүү тэбэ. Эйиэнин үҥкүүтэ. Оҕордохпуттан үҥкүүлээн. Ханнык ансамбль этиһини? Өйдөөбүм. Хахалы наар уларыйа турабытта. Ото бу быйыл күлүмнүүрэ оонньообуккар эн туох уустугун көрүстүн? Күлүмнүүр. Ото былыргы былыргы дьоннор көрдөрөр опсанан ыарахан. Наһаа хахалы хаҥараллар. Биһи Тыллар өстөрө атын. Тыллар өстөрө атын. Бэйэм били хаха тылын хаҥарга ыарахан. Онну Аны съезд кэмэ политическай барыта терминнэр да? Терминология ыарахан хос-хос хатыланар курдук. Хос-хос саҥар да саҥар биир же тылы. Ото бу оруолгун арыйдым дии ханаан ханаатым ду? Билбэтим. 11 сыла билэхим билэхим. Зрителлэр билэллэр. Онтон тылгын ханна успейдаан үөрдэҕиний? Быыс булаҥҥын үлэҕэр холобура Эмиэ пиитинстээх көрүүлээххин, баһаарынайга начальниккын, түөрт оҕо аҕатаҕын, хаһан да Хааман иһэр. Хаама үлэбэр баран иһэр, кэлэн иһэн, репетициялыы баран иһэр, кэлэн иһэн, тылбын үөрэтэн. Онно били, алло, Телефонугар холбооммо сылдьар буола киирэн аахан. Ол түгэн үөрэтэр буолла дьон. Хаамын иһэр. Оттон ханды бириэмэтэ суох буолла хантан. Дьиэтигэр киирдэ оҕолоро Оһоҕун отторо диэн. Үлэтигэр тиийдэ үлэтэ барыта эппиэтинэс. Аны бу спектакльгэ Проня Никонтов эмиэ биир артыыспыт кыайан оонньообоппун диэн аккаастаммытыгар иккис сырыыбытыгар дии Эмиэ быһа гыммакка, көрдөһүүнү быһа гыммакка, тутатына Уулаах Аантан дьэ массыынатынан айаннаан кэлбитэ, олус үөрдүбүтэ. Холобур, репетиция хаһан буоларый, хастан буоларый тиийиэм диэн. Дьэ мин онно соһуйбутум. Бу Уулаах Аан курдук сиртэн манна репетицияҕа кэлэллэр эбит, кытталлар эбит диэн наһаа үөрбүтүм. Дьэ, Прокопий, кэпсээ эрэ, эн бу төрдүн маннааҕы дуо? Аа, маннааҕы бэйэм туруйука. Манна 2000 хастан буолуой этэ? Алтаҕа инчэкэрги сыаҥкаларга Иван Николаевич ыҥыран хайыыр этэ. Оҕону эдэр ыччат элбэх буолла. Онно кэлэр этибит клубка, ити эргэ клубка барана. Онтон 2000 ити аҕыстаахха дуу аҕыстаахха эһэттэлээххэ күһүн булла. Ираида Коркина практикалана кэлбитэ. Ону дипломный тугун сценкатын оҥорбуппут. Спектакль буолар. Ну кама оскуола оҕолорго били табыллыбат диэн драматическай этэ. Куһаан туох туох терминнардаах. Ол иһин туохха ол фестивальга тиийбиппитигэр сыыйа испиттэрэ. Синий птица куоракка. Онно Федор Байбалын манньаабыппыт. Улахан сыанабыт диэн ол онно Онно долгуйбатахпыт, тоҕо били уот барыта биһиэхэ кэлбитэ тыга турар. Ол иһин зрительный зал хабыс хараҥа. Ким да көстүбэт. Ким да көстүбэт, үчүгэй баайта. Аны кэман туохпут суох этэ били. Бэйэбит мантан били ороммутун, хээкэйдэбит ниндья бараппыт бартан араатын туох баарынан импровизациялаан дэнэн диэн буолар. Оннук гынан кыттан, а так критерийгэ олох мөҕөн сүттэрэ оскуола оҕолорун трагическай драманы хайаамаҥ диэн. Барыта олоҥхо да сказка республикаттан барыга биттэр этэ. Тунна киһи көрөргө үчүгэй баайта. Онно Байбалга туора тугун биэрбиттэрэ. Номинация. Оны икки эрэ буолан. Отут мүнүүтэ хаста да этэ уһуна. Оны икки эрэ сыанаҕа төптөрү маары сүүрүкэлээ да сүүрүкэлээ. Тылбытын бэйэбит Бэйэбититтэн да этэбит, хороҕун били үөрэппит туохпутун да этэбит. Ничего это. А то ким Ираида Коркина дипломнайын бэйэтэ на отлично защиталаабыт этэ. Манна бу клубка устубуппут видеоҕа. Уонна бэйэтэ клубка эмиэ көрдөрө дьыппыт. Бэйэбит клубпуту дьоннор сэҥээрбиттэрэ. Икки буолан инник ханжахайдаах оонньууллар диэн. Ол кэттэн 2008-таахха Өктөмҥө ити тугу туруорбуппут этэ буоллар испиктээгинэ куустааҕы кытта бараммыт бастаабыппыт. Онно учуутал оруолун толорбутум. Тоҕо булла. Ол кэнниттэн мындактан биир кыралык кыттар этибит. Туох ыҥырдаҕына барыта кэлэн 9 май буоллун, туох буоллун син биир массовка курдук син биир таххан киирэн таххан. Онтон оскуолабын бүтэрээт даҕаны студенныы баран. Уже күтүөт буоламмын уулаах ааҥҥа уже дьөппөҥҥө манна иттэммэт буолаабытым. Мээнэ хам-түм кэлэбин. Кэллэхпинэ да күнүнэн иин баран кэлэбин. Ол иһин нобудьа кэнники хас былырыын да былырыын ини-бии онно эмиэ Раиса Викторовна хайаабытыгар сөбүлэһэн кэлэн эрбитиисилээн ото туох кыма били кыра оруол тоҕо би кинээ кэлбэт буолан би проблематичный хаус Кэргэнин өйүүр. Өйүүр аа. Бэйэм уулаах ааҥа эмиэ лидер молодежи буола сылдьыбытым. Оннук бэйэбит Сулуур диэн түмсүүннэн онно-манна үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт, гастрол туох онно-манна кыттан улуустааҕы мероприятие барыта кыттабыт. Молодежный түмсүү үчүгэй. Тобо улууска иһин биир ол да күрэхтэһиилэр культурнай клуб спортивный буолан иһин биир кыттан иһэбин. Улаах аан өттүттэн, икки дьөппөн өттүттэн. Ото бу урукку кэмҥэ оҕо сылдьаҥҥын бу народнай театр туруорбут испиктээкиллэрин көрбүтүҥ дуо? Көрөр диибит аа онно туохха. Онтон онно биһи иһин биир туох Масаков да кэлэр диибит. Били ону маны олоппос таһарааччы иһин. Сыана инди багым клубка постоянно тиийэр диибит. Били оскуолатын үөрэнэн бүтэҕин, онтон эбиэккэ продленка үөрэнэн, кружокка диэн ол кэнниттэн биэстэн сэттэ ылы ону клубка барабыт. Онтон аҕыстан уже залга. Күнү күнү баһыннык сылдьаҕын. Дьиэҕэр кэлэн утуйаҕын эрэ. Ол иһин онно манна дии туохтарга били Урок ону манан быыс булан ааҕа. Ото продленка ааҕар диибит эбиэттэ киэбэ. Дьиэ иста сүлэтэ. Дьиэ иста сүлэтэ. Хотонноох этиби тыыллар. Ол бириэмэ Ты бириэмэ аһаар дуу хайдах барын үспейдир этин. Дьиэ иһин таһын даҕаны. Бэйэбит биир үс уолтар. Ол иһин би бэйэ бэйэтигэр өйөөн би үллүү быллаан. Холобур ол уолаттар бары көхтөөхтүк итинник культурнай сырдатар эйгэҕэ сыстыбыккыту эбэтэр эн эрэ дуу? Орто уоллут биһит орто уол кини ити икки иккилээхтэн Марфа Ивановна дьарыктан бабочкалаах уолтар Самарта диэн ансамбль баар. Ону Полярная звезда иһин хаста да төгүл кыайыылаахтар, лауреаттар, ырыаһыттар этэ кинилэр. Оһоно кинилэр бары ырыа булла. Чисто олох ырыаннан эрэ. Ордох кулам хук буолан ырыа буолбатах. Ата бу уолаттартан ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги бу кэргэттэргитин кытта биирдэ спектаклин көрө киирбиккит дуо? Саха академическай театрга. Театрга киирэн көрө дьыбытым. Опера көрө дьыбытым. Туохпут биир эдьиийим оперный туох солист. Онно кинини кэнсиэри хаста да дьыбытым. Онно икки дьөпөн юбилейдаах ылыгар кэнсиэри эмиэ баран көрбүтүм. Тумна постоянно культурный туох киирэр. Билигин уже кэнники время ылаайы уже традиционно курдук. Эһиэхэ барыгытыгар вопрос сөп. Бу киинэҕэ да көрөбүт, театрга да сылдьан көрөбүт. Бэйэҕит холобур оҥостор артыыстардаахпыт холобур. Подражайдыр да. Оттон көрөҕүт уонна олус да үчүгэйдик оонньуур артыыс диэн холобур кинини тута төһө да гримнэммитин иһин куолаһыттан даҕаны киһи хороҕор билээччи дии. Эбэтэр була бу Оттон ол уже нуччар артыыстарын эрэ була. Бу кэлин холобур Саха театрын артыыстары ыалыыларга да оонньууллар этэ дии. Тыыллар Аркадий Новиков. Аркадий Новиков наһаа үчүгэй биир дойдулааҕы. Отон ну театрга да көрөххүн көрдөххө киһи билдэрэ сыаналар бу. Киинэҕэ били туохтаах батта. Озвучкалаах. Онтон омук омук киинэтин нучча тоҕо переводтуур дии. Э били туохтаах буолар. Оттон нуччалыы хаҥар дьиннээх омук артыыһа хайдах оонньуурунан билбэккин бу дьиҥинэ. Хайдах хаҥарарын наар нуччалар эрэ хаҥараллар. Онтон хахаларга улаана озвучката наар били мөлтөх баабылабыт киинэ киэнэ. Киһи өйдөөн истибэт даҕаны быттардар. Ото урукку киинэлэр билин үчүгэй үчүгэй үчүгэй. Но озвучка диэн була. Театрга да хаттаххына битте билэҕин буол. Биһи устудьуону сылдьаммыт наар саха театрыгар барар. Сырытынараллар дии. Сылдьар этибит. Уонна өссө били ааҥҥа таххаммыт кэтэһэн турар этибит. Хаартыска бииргэ түһээр. Бу Андрей Борисовтыын түспүппүт баар. Олох биирдии-биирдии артыыстары хаба тутан. Олох кыбыстыбат этибит. Ой, дорооболорун, баһаалыста биһиги кытта хаартыскаҕа түһэҕит дуо диэн. Ээ, ону түһэ түһэбит бөҕө буолла дииллэр. Көрдөххө, боростуой да биһи курдук дьоннор буолла. Биһи кинилэри олох туох эрэ үрдэтэ көрөр буоллахпыт. Бу сыанаҕа билигин аҕай оонньоон таҕыстылар. Олох чаҕылхай дьоннор диэн хайдах эрэ дии. Ото курдук боростуой баа таҥастаахтар, хаптаахтар. Ээ түһэн бөҕө буоллаа диэн наһаа үчүгдүк тылларын хайааннар түһэллэр этэ. Инньэ гынан биһи Киһи тылын ылынан дьэ. Киһи тылын ылынан. Ол манна Михаил Михайлович кэлэр диир. Би ханнык эрэ тугу бэлэмниэһэртахпына биирдии-биирдии бэйэтэ туох биэрбит. Сүбэ. Сүбэ-ама. Онно уллана туох диэн этэр. Бу театрга оттон специально үөрэммэтэх дьоннор буоллахпыт дии. Бу боростуой дьоннор оонньууллара наһаа да үчүгэй эбит. Бэйэлэрин тылларынан барыта манна кэтэллэригин олох наһаа сынабын диир этэ. Онтон били били театрга үөрэммит дьоннор олор буоллаҕына били ханнык эрэ эмиэ туох киритиэрийдээхтэр быһыылаах бэйэлэрэ. Ол араамка иһиттэн таххабаккын диэн кэпсиир кини. Кинилэргэ уже маннык задача биэрбиттэринэн онон эрэ туохтууллар выступаетыллар. Биһиэхэ буоллаҕына оннук суох буолла. Биһи таххабыттаҕына ханнык бэйэбит баарбытынан ыллаан, туойан, саҥаран, иҥэрэн оннук тохтообут. Ой, олох манныгын аһаасынабын диэбитинэ. Онно көхөппөнө таххарбар туохтуур үөрэтэр буоллаҕа дии хабыдыгынан туттан таххаҕын маннык туттан таххаҕын диэн бастаан хайдах эрэ удобно хаппа биһи билбэппит буоллаҕа дии хайдах ол сыанаҕа хайдах таххарбытын иһин билбэппит би боруоста дьэ таҥаспытын таҥнан баран ээ манныгынан таҕыстахпына үчүгэй эбит диэн буолбута онто ол Михаил Михайлович кэлэн көрөн баран ээ бу манныкка эн манныктаах ыаҕаскын тутан таҕыс диэн дьэ ыаҕаһы бастаан көрдөрөҕүн онтон мэлэс гынан сыана тыгыттан дьэ сирэйгин көрдөрөөн диир онто киирэн баран дьэ таххаан үчүгэй баҕайытык гыннык тах киирэ таххан үөрэн оттон үөрэтэр уонна олорон эрэ маннык гынаҕын маннык гынаҕын диэн көрдөрөр олоппоско хайда олору олоппоско да олорбутун биһи боростуойдук киирэн олорор диэбит оо итирдик кинилэр ото үөрэхтээх дьон буолла итинник гыммаккын хобурдук олоруохтааххын диэн көрдөрөр ээ оннук эбит дуу оннук культура сыанаҕа культурата эмиэ туспа буолар эбит биһи оннукка улаханнык туохтаабатах дьоннор буолбут инньэ гынан киирэн үчүгэй баатыга олорон аны маннык иһэрбин игин олох итэҕэлэ суох баҕайытык оонньуугун маннык гыныахтааххын диэн көрдөрөр онно үтүктэн иһэҕин ону ол Степан Дмитриевич этэр буолла но Михаил Михайлович Говоровы туох диэтэ алдьархай ылынар үөрэҕи ылынар киһи диэр эбит диэти диэн киһиргэтэр ээ бабылыҥкалаама диэтэхпинэ күлэр кырдьык кырдьык инньэ диэтэ диир бэйэтэ дьээбэлээх паабат Бу народный театр гастроллуур түгэннэрэ бааллар этэ дуһиэхэ холобур. Ханна эрэ гастроллуу дьылкыти? Гастроллаан элбэх манна. Сунтаарга бараадьылкыти? Былырыын бараадьылкыти. Иллэрэ халбы. Иллэрэ халбы. Иллэрэ халбы бараадьы. Мин мин эрэ бараадьытым да? Кан конкурс этим. Дьулус А, Дьулус. Биһи буоллатты манна чугас сылдьабыт буолла. Бу бэйэбит эҥэрбитин первый дьэппэттэрү хоточчу диэбиппит. Покровскайга. Покровскайга диэбиппит. Булгунньахтаахха диэбиппит. Уонна атыттар быһыта туохха гын мээ хаҥаласка туохха барар диэбиттэр быһалаахта. Онтон онно туох кыһалҕалар бааллары холобур транспорт өттүгэр иһин уустуктары көрсөр этиит дуо? Конечно, транспорт олох манна бу головаларбыт олох итирдик дьыалаҕа ыҥырык ыараҕаттар этэ. Бэйэбит техникаларбытынан аты массыыналаах режиссербут уонна бу оонньуур дьоннорбут массыыналарынан иккилии-үстүү кыра массыынаҕа дэһимиллэн баран. Онно ити атрибуттарбытын игин илдьэ барарбытыгар проблема бөҕөтө. Батарбакка бэйэбит да нэһиилэ батан дьэ иҥин араастаан айаннаабыт. Очо умнуллубат түгэннэр иһин бааллар. Ээ бааллар бааллар. Варвара олоргу повар. Ди? Ага. Сэлэһэр курдук. Оттон олоҕум саҕаланыытыттан да мин бэйэм оттон Уус Алдантан сылдьабын. Аһаа, манна Күөрдэмҥэ Хаҥалас улууһугар кэлбитим. Икки сылыгар барда диэххэ дуу, дии. Аһаа, икки сыла да буола илик. Аһаа, ону кэлбиппэр буоллаҕына кылаас биэрбиттэрэ, алтыс кылаастара. Аны төрөппүттээтим. Дьэ уонна бу тыйаатырга биир сыл буолбут буоллаах. Биир сыл буола илик быһалаах. Хэп, кулун тутарга биир сылым буолар. Аны буоллаҕына Олеся Викторовна буоллаҕына күрэх буолар диэбитэ Өктөмҥө битва режиссеров диэн. Ол онно оруолга оонньуон дуо диэбитэ. Хэп, онтон бэйэм буоллаҕына сыанаҕа оҕо эрдэхпиттэн сылдьабын. Үҥкүллүүр этим, ыллыыр этим. Вот. Уонна оттон бэйэм ийэкын университетигэр, институтугар үөрэннэҕим дии. Онно эмиэ кырдьык аһаа ити ким Олесова Саргылана хайааччы, тыйаатырга илдьээччи биһигитин, тыйаатыр эйгэтин кини көрдөрбүтэ да. Мин санаабар онтон сыстыбытым буолуо да, интириэһим онтон кэлбит диэн бу ити эппиккит дии манна тыйаатырга төһө элбэхтик сылдьаҕыт диэн. Аны иккитэ эрэ сылдьыбытым быһалаах. Ол эрээри олох өйбөр олох киирэн хаалбыт. Ким Остуйонта эн бэйэн сөбүлүүр драматурун кимий? Драматурум дьэ. Кими ааттыахтан Алампа сөп? Уллаадь. Сөп, Алампа. Алампа таптал. Анемподист Иванович Сафронов диэ. Кини ханнык айымньыларын ордук сэҥээрэҕиний? Онтон хоһоонун, хоһоонун ааҕааччыбын уонна ол таптал драматын ордук. Вот. А то эти күрэххэ буоллаҕына кими көрдөбүппүтүй? Ини-би. Дьэ Степан баай Ефремов. Аха, Степан Ефремов Ини-би драматын. Дьэ онно баай кыыһы көрдөрдүм ээ да. Аха, бастаан кыдьык долгуйбутум. Аха, аны эти кыдьык Степан Дмитриевич хайаабыта эмиэ эппитэ, москуппута. Сүбэлээбитэ, Сүбэлээбитэ, амалаабыта. Аха. Онно кинини буоллаҕына мин эрдэ 2019 сыллаахха били мин үрдүбэр күн киирбэт диэн киинэтин көрбүтүм. Да олох ытааһын олох маралаччы. Били эһэбин санаабытым. Онтон манна кэлэн баран Степан Дмитриевич манна баар диэтэхтэрэ дии. Оо, соһуйан. Уонна биир сыанаҕа маннык таҕыспыттан онтон киэн туттаҕын булаачы. Киэн туттаҕын. Оттон Катям Катябын үстэ оонньоотум буолаахчы. Катя оруола. Аны биир ити туох ити санаабыта дии Юристан. Мин буоллаҕына маннык туох ыарахан баа соппуосканы кэппитим. Аны буоллаҕына бу манна сыана кыракый буоллаа дии. Дьэ аны тоһоҕураан аайы киирбитим ээ еще оҕустук. Аны дьоннор буоллаҕына саҥан иһиллибэтэ тоһоҕураабытын эрэ иһиллин Диэбиттэрэ. диэбиттэрэ аһаа. Вот. Оннук. Бэйэн сөбүлүүр артыыстааххын дуу? А то бу билигин санаатым хэп. Ким буолуой? Ото өйбөр ким эрэ киирэр. Айталина. Лавернова. А, Айталина Лавернова. Ага, Лавернова. Ага. Уонна оттон Аркадий Новиков дии артыыс. Кэскил диэн баар этэ. Кэскил, аhaa. Кэскил, Оҕо этэ, аhaa. Оннук. Отон саха киинэлэрин билиэнэ көрөбүн. Ити Саха Муви диэн сайтка үчүгэй баайтык барытын бесплатно оҥороллор эбит оҕолор. Сорохторо туох харчылаах. Билигин холобур бу Саха театрыгар даҕаны этэллэр, онно бу народнай театрга да. Уопсайынан драматургияҕа итинник туохтар олус аҕыйаатылар диэн. Туохтар? Айымньылар тиийбэттэр диэн. Холобур, бу билиҥҥи кэмҥэ сытыытык да турар арааһынай проблемалары өрө көтөҕөр диэбит курдук. Уопсайынан айымньылар олус аҕыйаатылар диэтилэр. Онно үксүн били үбүлүөйдээх суруйааччылар айымньыларын туруораллар былаа дии. Классиканы, ол гынан баран классиканы эрэ Киһи эрэ барыта эмиэ кыайан туруорбат була бу тем более народный театрдар да. Народный театрга хайдаҕый артыыстартан, дьэ бу реквизиттартан, көстүүмнэртэн көрөн иһин биир Режиссер көрүүтэ, режиссер көрүүтүнэн оннук туруораллар буоллаа дии. Эн холобур кинигэ ааҕа олороҥҥун өйгөр киирээччи дуу хайа бу айымньы үчүгэй баайы идиэйэлээх эбит. Бу сыанаҕа туруоруон маны сыанаҕа туруоруохтарын сөп эбит диэҥҥин итинник санаа төбөҕөр киирэн ылааччы дуу? Онтон мин син биир кинигэ аахтахпына барыта маны харахпар ойуулуубун. Ойуулаан көрөҕүн. Киинэ курдук көрөҕүн. Киинэ курдук көрөҕүн буоллаа дии. Аны кырдьык оттон баара буолуо аха. Аха баара буолуо. Бэйэм билигин холобур эйигин оонньоо дииллэрэ буоллар ханнык оруолга ордук арыллан оонньуон эбитэ буолуой? Ой. Ханнык оруолга оонньуоххун баҕараҕын? Холобур бу ааспыкка Ааспыкка эппитим баҕарыы. Э байкыс этим дии. Аны билигин ытыахпын баарабын. Мелодрама, мелодрама, трагедия дии курдук. Оонньуоххун. Бэйэҕин оннук холонон тургутан көрүөххүн баҕараҕын. Ол эрээри оттон репетицияларга наар күлэн тахсааччыбын дии. Олеся Викторовна олох күлүмэ, олох серьезно кэл диили. Онон билигин ити холонуохпун баарым. Ону ытыы олороммун күлэ күлэн хаалабын да хайдах да. Айкы. Вот. Оннук кэпсээним. Ото Анжела бэйэм тускунан кылгастык сырдатыам бэйэм хантан төрүттээххиний? Уонна бу театрга хас сыллаахтан оонньоон киирэн барбыккыный? Мин бу Дьөппөҥҥө 2012 сыллаахха киит буолан кэлбитим. А так буоллаҕына ийэм бэйэтэ хоточчу, аны Хаҥалас, аҕам буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас Орослуодата. Аһаа, только биһи кыра эрдэхпинэ ийэлээх аҕам арахсаннар Верхоянскайга көһөн барбыппыт. 1996 да 97 сыллаах. Ол баран баран оскуоланан бүтэрбитим. 2017 сыллаахха манна кэлбитим. Онно Якутский педагогический колледж музыкальное отделение үөрэнэ киирбитим. Аха, только иһитэ бүтэрбэккэ, атын бүтэрбэтэҕим үөрэхпин һэ. Уонна манна үлэһит, оттон үлэлии сылдьыбытым куоракка. Онтон 2000 онно Дьөппөҥҥө эдьиийим олорор. Ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт чүөчэ. Онно киниэхэ кэлэр этим, Айталина Стручкова. Киниэхэ кэлэн манна хаҥа дьылга биирдэ кэлэн бараммын ол кэргэммин көрсөммүн манна кийиит буола хаалбытым. Ото Айталина Николаевна бэйэтэ бу театрга эмиэ артыстыыр. Иккиэн буллаҕына кэпсиибин даже сразу. Ол эдьиийбин кытта иккиэн бииргэ оонньообуттаахпыт. Ол буллаҕына 2017 сыллаахха бу нэһилиэкпит юбилейный сылыгар куоракка буоллаҕына Саха театрыгар улахан дьүһүйүү туруорабыт диэтилэр. Онно буоллаҕына Александр Титигиров кэлэн режиссер онно биһиги режиссердаабыта. Сөп, тимир уустарыгар сыһыаннаах күөртээх күөрдэмнэр. Аха, күөртээх күөрдэмнэр диэн. Ол онно буоллаҕына ол главный оруоллартан биирдэстэрин ол толорбутум мин. Тыый. Онно кини ким этэй ким кыыһа этэй? Сайнаара диэн этим, короче, өрүһү маннык туоруур кыыс, беременнэй. Өрүһү туоруур, ол өстөөхтөрүттэн куотан, уонна бу манна бэйэтин дойдутугар кэлэн баран, өрүс туораан баран, оҕолонор онно. Ол сыанаҕа бастакы сүрэхтэнии. Аха, кыһыл сыырга ол туораан кэлэн ба. Аха, кыһыл сыыры туоруур, өрүһү ол беременный чүчэ ол отон онно көрдөрбүттүм. Оттон ол Хаха театрыгар хаамай бастакы сүрэхтэниим этэ. А так 2016 сыллаахха Феврония Ивановна кэлэммин бэйэм бастаан 2014 сылга бу манна Дьөппөҥҥө көһөн кэлбиппит Покровскайтан кэргэмминээн онно олоробут диэммит онно ол икки сылы быһа дьиэҕэ олороммун хайдах эмэ киһи сэргэхсийиэн баҕарар постоянно түөрт тууйуллан хааллым тууйуллан хаал ол хайдах сэргэхсийиэхпин баҕарбытым то онно ол хаҕана Дараман кэнсиэригин бөҕөтүн көрөр буолаатым. Онном сырабын. Кэлэн иһимми кэнсиэри көрөр буллаам дии кэлэммин. Аны ити театр театр үлэтин ньэми көрөбүн. Онно хайдах эрэ бу театрга ыстахпын баҕарабын эбит диэммин театр хоһугар кэлэммин тоҥсуйаммын Феврония Ивановна ыҥыран аламмын миин баһаалыста артыыһынан ыл эрэ диэммин көрдөспүтүм. Онно онтон ол артыыстыы сылдьабын. Тонна ол бастакы үрэхтэн Саха театрыгар буоллаа дии. Эппиэтинэстээх баайы, долгутуулаах баайы. Вот. Холобур, билигин эмиэ артыыс быһыытынан ханнык оруолу талыан этэй? Бэйэҕэр ордук бассар, чугас ханнык оруолу толоруҥ этэй? Оттон мин эмиэ те трагедияны толорорбун сөбүлүүбүн. Миэхэ ордук бассар быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо эрэ инник били күрдьүөс оруолга кыайан хайдах эрэ арыллыбат курдукпун санаабар. Аха, ол иһин ити хайдах эрэ маннык спокойнай, маннык арыйнаҕыл, ытыыр, хоҥуур инник оруолга ордук бассабын дии саныыбын. Уонна били Аниподис Иванович Сопронов аатынан ити Киччигэй кэриэһэ суох диэн спектакльга оонньообутум, мин боккуорулум толорбутум. Онно ол оруолум инник оҕус этэ, трагичный оҕус. Постоянно ытаан таххаат, атын атаҕастанар буолла дии. Оннук оруол буолан. Аны ол кэнниттэн аны атын оруолгарга оонньуурбар наһаа ыарырҕатабын. Олох манна туохпуттан таххабаппын кэйэн оруолбуттан. Онон постоянно биир кэм оннук куолаһым эмиэ биир кэм оннук бара турар, бара турар, бара турар олен ыарахан баайдык таххар этим. Билигин оҕо көрөн олороҕун. Билигин оҕо көрөн олоробун аһаа үс оҕолоохпун. Оҕон улааттаҕына театрга иһин биир кэлэн кыттыам диэн. Эбэһээт буллаҕа дьэ. Оттон хаамай театрым бу миэхэ артыыстыыр ордук чугас дьаһаныыбын. Дигинэн оҕо эрдэхпиттэн хин сыанаҕа таххар этим, таххан үҥкүүлүүр да этим, ыллыыр да этим. Ол гынан баран ыллыытаххар бар буоллаҕына наһаа долгуйабын. Ол халыбырас, титигирэс булан хаалабын. Ол иһин хайдах эрэ миинэ буолбатах дии саныыбын. Онтон буллаҕына артыыстыытаххар буллахпына уже атын хайдах эрэ улахан долгуйбаппын хайдах эрэ маннык бэйэм ис-испиттэн маннык астыныыны уонна дуоһуйууну ылабын. Холобур, Дьааҥыга диэтин дии, оҕо сааһым Дьааҥы бэйэтигэр да? Оһо Верханскай улууһун Хартын дэриэбинэтигэр улааппыт. Ээ, олох ыраах. Аха, почти үрэх баар. Сөп-сөп. Олох ыраах. Түгэх дэриэбинэтигэр. Дьааҥы айылҕата олох ураты дии. Холобур, бу биһиги көрө үөрэнэн хаалбыт айылҕабыт курдук буолбакка, олус ураты көстүүлээх мастара отторо даҕаны. Олох Бит мастар буолуохтара дии. Олох атын эйгэни биэрэллэр дии. Аны бу очуос таас хайалара, энергетикалара күүстээҕэ, бу суоллара, иистэрэ, бу бултара. Уопсайынан күүстээх да энергетикалаах. Онтон бу Күөрдэм нэһилиэгэ эмиэ чугастыы турук хайа баар. Аны Күрүлүүр, Булуус. Бу маннык кэрэ айылҕалаах сиргэ улааппыт дьоннорго ханыахпар итинник айылҕа Син биир чочуйан бэйэтин кэрэтиттэн бэссэн бу дьоннорго кэрэни, сырдыгы, ол иһин даҕаны манна уруһуйдьуттар иһин элбэхтэр быһалаах дии. Талааннаах дьоннор элбэхтэр. Талааннаах дьоннор кэрэ сиргэ улааппыт, олорбут дьоннор хайдах эрэ иһин биир бэйэлэрэ наһаа айымньылаахтык үлэлииллэр, иис да буоллун, бу уруһуй да өттүтүгэр буоллун, культура да өттүтүгэр буоллун, уопсайынан айылҕаттан бэриллибит талааннаах буолаллар дии саныыбын. Сөп. Уонна буоллаҕына, дьэ биһи бүгүн сыалбыт-сорукпут, кэпсэтиибит, уруккуну-хойуккуну ити кэпсэтэн ыллыбыт. Аҕа саастаах артыыстарбыт Билигин бу биһи ортобутугар кэккэлэһэ олорон кэпсэппэтилэр, кэккэ биричиинэнэн уонна бэйэлэрэ оттон бэйэлэрэ тус бэйэлэрэ соҕотохтуу интервью эмиэ биэрбиттэрэ. Сөп. Оттон туох буолар буоллаа диэ. Хамнастаах үлэһит суох народнай театрга. Ким баҕалаах, ким бу нэһилиэгин туһугар кыһаллар, ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһи бу нэһилиэк туһугар диэн көхтөөхтүк кыттар. Инньэ гынан бу артыыстары киһи кырдьык даҕаны махтана саныыр. Тоҕо диэтэргин кинилэр бары даҕаны эмиэ үлэлээхтэр, оҕолоохтор, этэргэ дылы оһохтоохтор, сүөһүлээхтэр, уустуктардаах. Ити чааһыгар ким даҕаны ылбычча тутатына кэлбэт. Ол гынан баран бу аҕа саастаах артыыстар кырдьык даҕаны урукку кэм кэмҥэ үөрэммиччэ син биир атахтара манна кинилэри аҕала турар. Ол курдук биһиги бу эдэр ыччаттар эмиэ бу тоҕо биһиэхэ народный театр биһи нэһилиэкпитигэр наада диэн толкуйга боппуруоска хоруйдуохпутун баҕарабыт баҕарабын. Биһиги народнай театрдаах буоллахпытына нэһилиэкпит. сайдыыта инники кэскилэ хайдах буолуой эһи анаатыгар? Мин биир ыйытыылаахпын. Бу народнай театра тыа сирин сайдыытыгар туох оруолу ыларый? Тоҕо бу тыа сиригэр народнай театр баар буолуохтааҕый диэн? Нэһилиэккэ культураны үрдэтэр уонна биһи иһин искусствобыт сайдыахтаах. Мин бэйэм бу икки дьөппөн модельнай библиотекатыгар үлэлиир буоламмын саамай алтыһар тэрилтэм буолар буолаа дии. Биһиги хааман киэн туттар театрбыт Көрдөмнө Лидия Яковлевна Гермогенова аатынан Көрдөмнөөҕү народнай театр буолар. Манна тобу репертуар таларга, артыыстар үлэлэһэргэ таһаамай үлэлэһэр булаам дии. То онно биһиги бэйэбит тыа сиригэр куорат курдук санаатахпыт аайы аралдьыйар сирбит суох. Ол иһин кулууппутугар кэлэбит. Онно бэйэбит дьоммутун көрөн дьэ кинилэри олох атын атыннык ылынаан чэ хаҥаттан хаҥас сыаҥкалар, пьесалар турдахтарына олох киһи наһаа үөрэр. Астынар, дуоһуйар, кинилэртэн холобур ылар, кинини кинилэри атын харахтарынан көрөбүт биһиги. Ону народнай театрга эдэр көлүөнэ көхтөөхтүк кыттыга туолбут бэйэлэрин историяларын үөрэтэллэр. Бастатан туран, грамотная речь, сыанаҕа сыанаҕа хайдах уверенно сылдьыахтааххын. Например, ол театрга сылдьан маанан уже кэнники сыанаҕа любой үҥкүлүү да буоллун, ыллыы да буоллун тахсаргар һин спокойно оҕус. Это, конечно, ыллыыр ыараханнаах. Зрителлэр олох харахтарын көрөн олорор. Онтон театрга театрын диэн именно били беседа иһин булла. Ол иһин наһаа оннук ол зрители көрөн турбаккын булла. Онон киһи уже сыанаҕа уже таххан баран бастыырын таххан баран кэнники да таххары чэпчэки соҕус буолар дии саныыбын. Миэхэ наоборот этэ. Онно мин оҕолордоох киһи быһыытынан ол холобура бу спектакль туруорар буоллахпытына да кэлэн оҕолорбут эмиэ кэлэн көрөллөр буолла дии. Бу оҕолор көрөннөр бу ханнык айымньыны бу туруордуларый, ис хоһооно тугуй, аха бу тон аха Кругозордара да аха трагедия дуу, туох дуу, комедия дуу. Оны им бартын көрөн олороллор буолаллар. Маннык суруйааччы баар эбит диэн. Хан аха нукло оонньуур буллахан аха. Даже оруолларын ис хоһоон кытта үчүгдүк билэллэр буоллаа оҕолор көрөннөр. Баҕар аахпатах да буоллахтарына да көрөннөр иһин уже ис хоһоонун ылынан Билигин оҕолор көрөн хайыыларбыт да. Аха, зрительный память. Зрительный память. Дигинэн бу манна театр баара туох үчүгэйдэһэн диэтэххэ оҕолорбут саатар сахалыы тылларын сахалыы бэйэбит туохпутун сүтэриһиохтаахтар этэ дигини. Норуоппут үгэһин, Оннук үгэстэрин туохтарын туох ити алгыстары үөдэннэри оннуктары манныктары манна сиэри туому үөрэтиитэ манна кырдьык мантан бу театрга баар дии барыта. Драма диэн тугуйун Театр диэн кыдьык туспа эйгэ буоллаачы. Холобур билигин сотору ийэ тыл сурук бичик күнэ буолуо дии. Буолаары турар. Инньэ гынан бу тыл боппуруоһа кырдьык биһиги республикабытыгар сытыытык турар дии саныыбын. Холобур билигин тыа да сиригэр нууччалыы саҥарар оҕо үксээтэ дии. Инньэ гынан холобур бу театрга уһуйуллан сысталлара эбитэрэ буоллар кинилэр тыллара өстөрө даҕаны саха тылыгар быдан ийэ тылларыгар быдан сыстыа этэ да. Театрга упрощенныйдык киирэр Театр, сцена, сцена. Били оҕону наһаа хахатылар үөрэтэ сатаах миэхэ оннук этим мин олох ылыммат этим сөбүлээбэт этим хахатылын наһаа ыарахан наһаа уустук аны тыла барыта туох ба өйдөөбөт тыла онтон били бу театрга киирдэххинэ дьону талтаһаҕын ыйыталаһаҕын били били Анны курдук барар именно били практически арый практически оҕустук үөрэтэҕин бу ну били баҕар кыра оҕо сылдьан кыдьыбытым буоллар быдан атыннык билэҕин Көдьүүстээх ньыма буолар булаачы. Онтон били оскуолаҕа инһирдэн саха тылыгар били уустук баар үөрэтэ сатаатахтара оҕо үөрэҕэ дьаалар. Мин хаҕадьыр. Теорияны эрэ буолбакка практиканы эмиэ. Олох өбүлээбит. Саха тылын олох өбүлээбит. Холобур бу библиотекаҕа даҕаны ылан көрдөххө, оҕо кыра сааһыттан сылдьар буоллаҕына атаҕа үөрэммиччэ кэлэ турар дии. Иһин бир кинигэни сөбүлүүр, ааҕар буолар уонна оттон кругозора диэбиккэ дылы иһин биир кэҥиир буоллаа дии. Ол курдук театрга сыстыбыт оҕо мин ханыахпар эмиэ тутта-хапта сылдьарыгар даҕаны, саҥарарыгар даҕаны бу духуобунаска иһин биир сирдиир буоллаа дии. Тыйаатыр баар буоллаҕына, бу тыа сирин тыына тыыннаах буолар, тыла тыыннаах буолар. Ол курдук нэһилиэк эмиэ бэйэтэ сайдар, кэрэҕэ тардыһар, сырдыкка угуйар, сирдиир буолар. Ол иһин оҕолор оскуола оскуола оҕолоро алын сүһүөхтэн уһуйаантан саҕалааннар уже театрга сыстыахтарын наада дии саныыбын. Билигин саха тылын культуратын чааһа ол саҕайаата дии. Аҕыйаата ол иһин биһиги бу Бу уонча сыл анараа өттүгэр туттуллар маллар-саллары биһиги билбэппит. Өссө бу Роберт Константинович Захаров аатынан биһиги музей комплекстаах буоламмыт, онно чэ бу оонньууларыгар сыаҥкаҕа, пьесаҕа чэ ити маллары туттаннар киһи өссө билэр буолла дии. Туох диэн ааттанарый, туохха туттулларый, киһи уже интэриэһиргиир. Атыннык көрөр. Мин манна аахтахпына өйдөөбөппүн, онтон туттан көрдөхпүнэ дьэ уже ол малы мин атыннык ылынабын. көрөбүн, уже убаастабыл үөскүүр. Дьэ итинник гынан элбэх кинигэни ааҕан, сахалыы айымньылары кытта билсэн, биһиэхэ театрбытыгар сыстан, инники токуруһу күллээтэҕинэ ол үчүгэй буолуо этэ Влади. Оҕолор тылларын даҕаны саппааһа үрдүүр, уже киһи коллективка даҕаны үөрэнэр. Бу бары культура эйгэтиттэн кэлбит эппити. Ким эрэ ыллыыр эбит, ким эрэ үҥкүлүүр эбит. Ол иһин киһи уже сыанаҕа онно тардыһар. Олорон хааллаххын уже муунтуйан хаалаҕын. Мин кычык ханна кыттыахпын баҕарабын. Гастроллуу барар диэн олох атын эйгэ. Наһаа үчүгэй Үөрүү, көтүү, хомунуу, таҥас тиктээһин. Киһиэхэ умнуллубат түгэн элбиир. Туспа Туспа эйгэ. Биһи бары бииргэ диэн. Били командный дух үөскүүр. Кыайыахха наада. Чыкытаатын ким эрэ холобура тиэкиһин да өйдөөп буола киниэхэ эмиэ ыалдьаҕын иин диэн. Оннук доҕордоһуу даҕаны үөскүүр буоллаа дии холобура. Ол иһин сплоченность аха. Ото онно биһиги бу Өксөкүлээх хаҕалаан убаастаан да тураммыт бу суруйааччыларбыт айымньыларын ааҕан, үөрэтэн, элбэх спектакльлэргэ кыттан, чэтинник бэйэбит дойдубут туһугар бэриниилээхтик кыттан олорон чэ сайыннаран истэхпитинэ олох наһаа үчүгэй буолуо дии саныыбын. Ол иһин аҕа кырыытыттан кыттан иһиэххэ наада, толгумуохха наада. Аны холобур билигин ити кэнчээри ыччаппытыгар туох куттала баар дии. Кыайан санааларын да этиммэт оҕолор бааллар дии. Толору. Бу төлөпүөнү көрөн бараннар олороллор. Аһыы да олороннор кэпсэппэттэр. Да көннөрү төлөпүөннэрин муурту көрө-көрө ото бу улааттаҕына хайдах саҥалаах иҥэлээх буоларый? Дьону кытта хайдах тыл булан кэпсэтэр буолар? Онно ити этиэхпин баҕарабын сөп. Эмиэ ааҕыы наһаа туһалаах эбит. Мин быйылгаттан чэти отун эрдэттэн килиэп 17 сыллаах кэллэҕим дии. Бүтүүтүгэр 18 сыллаҕына. Чэ, онон мероприятиеларын ыйдааҕы былааҥҥа киирэҥҥин оскуолаҥ түллэһэҕин, культуралар бары музей, библиотека, театр, кулууп бары бииргэ үлэлиибит. Уһуйааннары кытта, оскуоланы кытта. Ону буоллаҕына, чэ ити билигин чаас ыламмын алын сүһүөх оҕолоруттан пока иккистэ, то бастакы класстан уже ылыахтаахпын һэп. Иккистэртэн төрдүстэргэ ылы ааҕыы тэтэрээти дневник ыламмыт. Уже ылына сылдьабыт. Класстан, аха, экспериментальный класс курдук. Ону уже ааллара өйдүүр эбит, өйдүүр эбиттэр. Ону кэллэхтэринэ мин бу телевизор холбоон киһибит. Чэ, биһиэхэ үс аҕаттан хааланан үс ааһыты кэлэллэр, ким эрдэ диэн. Ону бэйэҕит сөбүлүүргүтүн көрүн. Онтон чааспыт буола бары кэллилэр бүттэ олоробут. Оҕолор дневниктээхтэр. Ааптан хуруйаллар, холобура бу таҥха ыйа дуу, барытын тиник одун хаан ыйа, улуу суорун ыйа уруһуйдуубут. Ый бэлиэтэ тугуй диye холобура. Бу бириэмэҕэ суол турар, муус ылаллар, чэтинник диэн уже били үгэстэргэ үөрэтэн киирэн барар. Сиэр-туом, ханнык ханнык ыйы диэн. Дьэ ону ааҕан баран эһи манна кэлэҥҥит хас күн аайы ааҕа биирдии айымньыны билэн бараҕыт диибин. Уонна ол айымньы геройун бар барыларыгар аахтарабын по кругу. Уонна бары кэпсииллэр наһаа үчүгэйдик. Астыналлар аҕай. Онтон бириэмэ ортонноон өссө оонньотобун. Ити бириистээн иҥиннэннэр астыналлар. Билим бу актированный тымныы күн эрэ буоланнар кэлбэккэ сылдьыбыттара. Кэнники тоже кэлиэхтээхтэр. Оннук кырдьык. Киһи э оҕолор тыллара олох сайдар эбитэ. Хин маннык били кэтээн көрдөххө мүндэҕэ аҕалар түргэн булар эбит. Дьоно өссө кэтээн көрүөхпүт быһаалаан эрэр булахпыт дии. Ол дневниктэн уктар дьылар. Ааҕыы уруога булар диэн. Оннук элбэхтэ аахтахтарына тыллара сайдан, бэйэ-бэйэлэрин кэпсэтэн, чэтинник оҕолорбут хайдыы этилэр буллаа диэн. Инньэ гынан төрөппүттэр эһиги истиигитигэр туһаайан этэбит. Оҕолоргутун драм-куруһуоктарга сырытыннарын, кинилэри элбэхтик аахтарын, сахалыы тылынан саҥара турун, кэпсэтэ сылдьын диэн баҕа санаабытын этэбит. Уонна онтон биһиги бу Сахабыт сирин тыа сирдэригэр норуот тыйаатырдара элбии, сайда турдуннар диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдибит. Элбэх оҕо кинигэтэ баар буолун. Уонна чэ билигин этиэххэ. Онон күндү көрөөччүлэр, тыа сирин народнай тыйаатырдара Үүнэ сайда турун! Наачу. Шү-шү. Үүнэ сайда чайда